Taraflava o David Tua le nei, o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mo, Samoa I amanuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
te wala watu i le tua. O le li lava nan te whaaolaina mai au. O le fiafi ma le tai hao ma le tutono le la. O te tangi ai ma o io. O na whaafafonga mai i leo oia i leo leo. Ia tui nātu i le li i o me umo te pupole ai. O ia lava na te tausia oe. Na te le tu urna e whaavavau. Le mea tonu i a whanga e tia. Lo mātou te māo le langi. Ua mātou arausu le tai hao sengi. Pese o vi inga malangaina. Lo manu malora nei tai hao. Ua mātou maua le aso fau ona lo walofa. Ua whapenao na mātou vi i ma whaafetai i ante oe. Ua mātou wifo fo i o luma mātou whape atu e pa ia lava oe le tua. O le tua siri ese o le tua matautia. Ma malu, ma mana e pa ia oe, e ifo i ante oe o mea uman e whaia. E le ai lava se tusa ma oe lo mātou o tua. Tu mau lava lo alofa mo lo wha maoni mo lo wanga le lei e o ngata anga o mea ma lava. O le tua oe soi fua mo le vavau e o lava i le wha vavau. O le tua oe la e le vi ingo ma malu o le tua oe. E pulu le mātango fie. Ta maa whaafatai lau mea lofa lola fau mātua maua nei tai hao. Loa lofa le fo mo mori matai te mai le fo launga le tino le nei tai hao sengi. Ue whaapopore ni aso fau ro lātu sui fua mo mātua ni yola. Mātua au di eiri ni aso nga fua. Se fulma le ono ia aso o mati o le mātua fo launga o le nei tau sanga. Ia ala mātua malanga le nei aso lo mātua te maa. Le ai lava se tasi mātua te malu ai. E le se tasi mātua te manui ai. Ua nao o e lava. Ta maa whaamormone. Se i tau te mai, e le mātu wholaunga ua whai nei. Ia awari tia whai wale a whengai ma le tanu, a matanga nei vai aso, ma le wha moena mause lātou mālo longa le lei, e le whai ungara na vai aso. Aso mo fo ia onga nei mātu whanau, mātu wala au te māwha mona mole maru tia lawa i lātou le paholo au sa ili le poto e ala i au onga. Mana tua pesa mola tanu pere le mātu le talo wha moria le tanu, manuia te ta yo Samoa, manuia na yo mātu tangata umele ngate Samoa, whapena fo i le lala ma le pāpā awa iso se tafa o le nei ke lope. Ma le tuara nei tai ao niso a inga wala wha i mai whanua noanga, o le malanga le maliu ma le oti ua motu si ai mawhatanga ma whana mana i a inga woma e masani, maru talolo fide mumlonga wha maise wha mawhana whana na ai i la tau. Tapo inga nei o mātua tu asin sino le tanu i malo moata malawara nei yaso, tai tōru waine la tau le mawhana whana loa lofa, whaafoisia pelo lātu sifua laule le tino siri lava i le anganga. O mea oma lava o la mwhana mātu whaia ne so fo e mailo mātu o tua, mātu whaia lava ina ia fo i atu vi inga i atu oe, ai tu maua i pēa no mātu whaata wā. Ta mā, wha monia mai, e le tau tua rida sa mora ne yaso a toa o mātu ole mātu wala au, i nei mea malawa e ala, swa wha mana malo Yesu ki risolo mātu adi mora mātu whaola. Amen.
ngā sai o le vi ingo le tua langina la fai pese le au no fitu mau o Korisio Samoa. Le tau tō mo Samoa for lima e wa tolu a mo ta tonu le tulai o no. In this update, questions are being asked about why New Zealand fuel prices are increasing so much. The domestic cost per litre of petrol has risen since the ongoing conflict in the Middle East disrupts the release of crucial supplies. The government says 50 days of fuel are in the country or on its way. Transporting New Zealand Chief Executive Dom Kalassi says most of the fuel being sold at higher prices would have been bought when oil prices were far lower. Part of it has been because people were saying, there's going to be a fuel shortage and there was some panic buying and all that sort of thing, which pretty much gave fuel companies an excuse almost to put the fuel price up. And there are concerns the Middle East conflict will make rising grocery prices worse. The Infometrics Foodstuffs New Zealand Grocery Supplier Cost Index finds suppliers charged 2.3% more on average in February compared to a year earlier. Annual average produce department costs rose 2.9%, the fastest in 2 years. Infometrics principal economist Brad Olsen says this doesn't capture rising fuel prices. Fighting transnational crime will be a focus of the Prime Minister as he meets with Samoa and Tonga's new governments this week. Chris Luxon arrived in Samoa overnight for the start of a 3-day trip to the two countries. With him is Police Minister Mark Mitchell and Police Commissioner Richard Chambers. Luxon says new governments in both countries are concerned about rising crime. We've done some very good work even in the last 3 months of working together, sharing what we're learning and coordinating really well. A retail advocacy group is pushing the government for more information on the gift card rules coming into effect today. Legislation now requires the card to have a minimum expiry date of 3 years. Retailers who fail to do so could be slapped with a $30,000 fine. Retail NZ New Zealand Chief Executive Carolyn Young says their members have been surprised by what the rules capture, including bonus gift cards. She says they want more clarification if the rules include retailers giving someone $50 they can spend in store after they buy something. That's news. In sport, Adam Hall has secured silver in the slalom standing on the final day of the Milan Cortina Paralympics. The 38-year-old surged from 4th after the first run to 2nd overall. That's the 6th medal of his career in as many games, drawing him level with Patrick Cooper as the country's most decorated winter Paralympian. Kimi Antonelli has broken an almost 20-year Italian driver drought for a race win with his maiden Formula One victory for Mercedes at the Chinese Grand Prix. At 19 years and 198 days, he's the second youngest driver to win an F1 race behind Max Verstappen. Liam Lawson came 7th. The New Zealand men have lost their opening T20 cricket match by 7 wickets to South Africa at Mount Maunganui. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Mabone tai au no fa talofa mo fa felo ai o te fa tu lima fo I le abate le lava male fa lo Samoa le tunu penle le pa ia male mamalo fa fo ngara nei tai au sengi ma lo lava sui fu mo wiam fa malo fo le tunu fo lau fa talofa swa mar malo le tatu fa o le o tatu ba wale ni yaso. O le aso le ufai le tua tātou te ori matatu fia iai, pari patia leanga le lei o le tātou tupu si te siri le langi. O le fo mboli maluto si fo mara mahato mahalosi o tātou si le fai e madua le o mala nei tai hao mala matanga. O le nei fo iwa yaso mala fa moi. E la manu ia mai le fai ungora na va yaso, I le lofo malanga le lei o le tātou matai. E le langi, le alo fa mai lo tātou atua, tau te I tātou fo launga, o le nei fo yaso ma tātou fo lau le laulo na lofa o tātou, iai le nei fo yaso fua. Se fulu mare ono ia so mati o tātou fo lau o le lua fe lua se fulu male ono. Se mai la fa fonga le porkala me malu o le tai au. O le brede Samoa se fulima, iwa tolu a mo le whionga ngana mana tasha bai lua. So mai le sini o le tātou Facebook, mari YouTube o le Samoa, se rata si patia malto ona ni tawai meni. Tau tuaina o se bai le tu la se fulu, I le tai au nei, mara se fo maria, ngana mana. Malo le langi mama fo I lau sunga le o tawai. Tātou whaftai le tua le nei fo I aso fo. Whapena fo I whatalo whatu Samoa le tunu pene. Malo, sa ori kako, ori fo ni aso fo, ni le no fo le li.
alo fa male tu ka ko. Yes. Lei. Pa boy na mo le weekend. Manuia lava whaafitai. Yeah. Sungalawa. Okay. Lei le tuno I la mai mo la fa fa mai le nei tai au, ma la matanga nei fu aso fo. Ole, ui tau, ma le aso. Lui tau, mō le aso. Mulu mulu e Yesu, vai o lona au so. Jesus washes his disciples' feet. Ioane, mata upo e sfulu ma le tolu, a o lona foi upo e 5. Ona li lingi lea e ia o le vai I le ipu. E mulu mulu ai. Ua mulu mulu I vai o ona so. Ma so loi ai I le solo, ua ia fusi ai. Mulu mulu e Yesu vai o lona au so. Jesus washes the feet of his disciples. O lo tātou iai to tonu o le kā lena le au kerisiano. I se vai taimi ua ta ua o le Lent po o le leni. O le faita wina o aso e fast fulu na fua mai le aso lulu o le lefu lefu. Se ia pā ia le aso maliu. Ua faa manatu wina e le au kerisiano o le lalolangi atoa. O le faalinga o le mamalu ma le sidi ese o le atua. Ua fio ifo ina ia faaola ina le tangata angasala. Fai mai le tala a Ioane. Ua sao fai Yesu I lalo. Male apa vai. Male solo. Ua a mata o na ia mulu mulu. Vai o lona au so. E uia I le tū male anga nuu faa Israelu o le faa linga o le faa mamaina. Peitai. O le whengai o Yesu maona pua ngā I le nei vai tau. O se fale a o ngā tāua ma se faa o a o tāua. Ua ia fofola I lona au so. Ia la tōu I loa ina. Ma ola ina. Le o langa fe mulu mulu ai. O le winga o le nei fe mulu mulu a inga ua whaia e Yesu. E mana o Yesu. I lona au so. A o e tā la I le tala le lei. Ia whaia lana ngā luenga. I le loto ma walalo. O tau tua ma au nanga. I so o se tā I tai. I so o se tangata. I so o se tangata angasala. I so o se tangata whaatua. Ia whaia ma le loto wha ma walalo. O le tāua leo pua ngā o Yesu I le nei vai tau. Lea tua wā fio ifo. A fio ifo I le mea maua lalo ma le pala. Ina ia whaaola ina. Le tangata anga sala. O le whaao lea. Ua au mai e Yesu I lona au so. Ina ia latou I loin. I le whainga o le ngā luenga. Ona o ifo I lalo. I le loto maua lalo. Samo ai. O le vai taule nei o pua ngā o Yesu. O le vai taimi
o le fe mulu mulu ai. E mana o Yesu i a Samoa, i a lātou i loaina, o na fe mulu mulu ai. Fe mulu mulu ai to tonu o lana whainga malo. Fe mulu mulu ai to tonu o tapua inga. Fe mulu mulu ai to tonu o nuu, o awhio anga, manai o tātou a inga. Le atua ua awhio ifo. E whai mawha o ao. O le ngā ruenga muru muru. Mō i tātou tangata angasala. O le fina ngalo lea o Yesu. I le whaatinonga o a tātou fe au i tautua ma au au nanga. I a tātou i loa o no ifo i lalo. E ngāru lue, e au auna, ma tautua i le loto mau lalo. O le tangata au pito i sili lena i to tonu o le malo le atua. Nā alu wifo sa kaio i lalo. Whaola ina e le atua. Nā alu wifo le whawhine angasala i lalo. Whaola ina e le atua. Nā alu wifo le pela. Na whaamama ina e Yesu. Nā alu wifo le tāwaso. Ua whaapupula ina e Yesu. Samo ai. O lo tātou iai le nei vai tau. O pua ngā o Yesu. E mana o Yesu. Ia tātou wola fe mulu mulu ai. Ia tātou fe alo lo fai. Ia tātou fe whaamanga lo ai. Ia tātou fe anga le lei ai. Ia tātou wola ma futa whaatasi. I to tonu o tāpua inga. I to tonu o le malo. I to tonu o nuu maa fio anga. I to tonu o nai o tātou ai. Samo ai. Ai a. Pe a se i o tātou wola fe mulu mulu wa ia i le nei aso. A mulu mulu e Yesu o vai. Ona e maua lea o le ola e whaavavau. Tātou te tāru. Whaftai tele le atua. Mātou iai le vai tau ua e ao mai i au mātou wola fe mulu mulu ai. O le fe whaamanga lo ai, fe alo lo whaai, fe anga le le iai. Fe soso ani maia ia mātou fe au o le ne yaso. E manu ia ai mea umma. Lo lav suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Ole
Awhia o pito lunga o le pese ma le pese le Friends. Ale Aotalavomo ke riso pole YFC Samoa. Ina o se fulu ma le fitu le wate anele tulai ono le pole kalame mahalo le tae radio Samoa Sfalima iwa tolu amo. Awi nato whalalonga le Aro Memorial se male tani ke cars nai minuja ona whangasolo leo tara musika sui faithfully o le tae au. Whawhiwhia oen whasiwai o le tae au la sunga fua whamaro se au fōne te nō le alau siutu te mangan wenga. Amatanga ne vasa o tātou. Iai tō kuata le fitu le tae au nei. Awari ngare ia te oe wha abano mai so teipi mo le tara pukalame a reto o le ola. Amatanga ne vasa o tātou iai te pena mai le sunga pasta la whae le kopa whae nam tātou malu o le tae au whanaganga mo le ne vasa o fua o tātou o lia. Today in history tara wabai pone mena tupu lesos furono mati. Telo tu sanga ba viola tai na fitu ile tai ne mo fa po telefone ngal pro tani pa tala fitu por kala mena matai le tatu tai help te bo bo tala ba vai po mai lunga la wala ne foi tai au fo Tala whaafta vale lunga tātou au wala na paule vaenga leo ua te le vāwe lava fo iona ma mawha mai le traffic le time nei o le vaenga le nanga i atu Rosedale area i le anga i atu fo i le North Shore lunga o tātou motorway se fulu ma le ono lo mai tau watu o le fatua a mata pe o le feo lolo mai le time le nei Whapena fo mai tau atu le lua se fulu ia manisi o vaenga o moa tātou motorway so lea lava o kei tātou time le nei pau lava le nao le vaenga o lea lanu mumu lunga le tātou mapia o lona winga o le nao o whaisipisi o le vaenga le nā whamana mula pta vale tau tua nā saonga le mul nei taimi o le tai house full vale minute leo te eli tu lai ono Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa Yeehaw! Mai ngā mata talo le tau au whanga solo le semi-final mo mua le ipu au tū o le vaenga ta mai tae, New Zealand ma Amerika. Ea ua mo mua skoa New Zealand, lima ai o New Zealand, le ai Amerika, te whamino te lo tole afa mo mua. O le semi-final mo mua le ipu au tū o le vaenga ta mai tae. Whakao maku le semi-final le ipu au tū o le semi-final ia South Africa ma Argentina man malo South Africa so se over ma ilang o tele ma po ile semi-final ne mo man po yo fitim ba Australia malo le ba ngora tai au tama ki mo kauro o kilani no fanga fa salanga Radio Samoa fulono o ile malo le era ne ba ngora tai au winga fa mo wino le tau mo ne so fua ala fa salona langi de le tau ila so ato angi mani man sa vidi mai sau che sifo Luasu malua maurunga nal ma whanawhana le efa mawina mo au ki lani more nei fo yasunga fuatai au pe au dia le alangi le leili tau ki tele vaenga au ki lani luasu whana maurunga le bevela wha mawina mo au ki lani e le aso atai au le mainga yon tuatu le so lulu le whaso fo na langi le leili so lulu langi le leili so tofi ma las fo reile ma las tonai ma las sa sole an ko mangai fo ngai ba yasoli ale fo kikilo ai ole mangai yal ma fang ole e ya lo tatu ye le fia longa lua ba so makia mangai Se la opsene so va so le tele le tau va yatu. Tu sai fa mamonga la vai tau tu na mai ele nei fo I tai fo. O fanga solo le tara bukala be malo le tai ala fa tara ba bai tu langa ele tau tu lo si vai ngor sila fa pena fo le tau sa mo mali sa vai ngor kelope. Tau chopo le sa mo spoli mai ba tolu a mo ilo lo se fu o tele tu lai ono. Au tala bo alo au. America sa mo. Tala ina fa fanga be sa mo nei tai ala tu nga tu tu mangal wenga le amtanga re so fa malo si mai se au mala so fo mo fo mai so la ko am. Maria fai valnea so que se le mo
tosi lua tolu fa ya le ala ma nei op na luas fulfala wat ja nele tulai ono ole fa fonga proklame malo le tie out with some swalima e batolu a mo ya ole wa mo le sisko New Zealand il afa mo o me bala afa mo New Zealand fu mo le lua America fitu ole semi final mo le vanga te baita te lole si semi final le so mai Australia ma falangi I think il vanga na te baita ya ko fiko le fai o New York fa talo fai panga o mo talo proklame America. Yep, so se vai ngor ke lopo lo tara ma futa nei foi tai au fo. Ya ma lo si fu mo ni nei tai au fa tel fa se mai am tanga nei va so ka ko ye la so fu pi ko fa. Ve a wi ngor la so fu la ko. Pe ka fa a ka fu ka ko u su la so fu. A ma la so fu pi wa lo fa so la a ko la ko. Alo va tai ya le lei o te loa ngam mana. Ona pole na malangai le Palemio New Zealand. El malanga I Samoa e mate Samoa ia matonga o leana so te mai sui o tanto ready Samoa o malanga il malanga lea fianga pista e fa bena foi lo lo ali to finga Asia Hooch ia fa mo este mi ona so te mai le mal tulango ia awana polen tu wa ile Palemio New Zealand malanga e mo lai Samoa ai fai o tonga ile to tali mai sample asus full value to for mai ai nei vaenga o te loa FCA ele media na liputi ele lipoti ele tonu o le fionga le Palemia Samoa New Zealand. E nei vai ngolo tau fa sa o mai le matanga luenga al Palemia tonu New Zealand. Ona o le vai ngana ta o ni so lipoti o le mana onga al Palemia New Zealand. Ina ia fai sona swafa matai Samoa a peo kikilo. E ina banga ia fa sa o mai. I mena liputi mo mo. Io o wai pe o le fallinga mai o se lipoti mai I le tala mua media lea o lo o lipoti fo ilunga RNZ o le fatala noanga la le na lea na lai ona a lea na au mai il whaamtalanga ia o whaapea o se whaamtalanga foi ala tātou Palemia o lea na mana o mia ele sunga foi ia laksen pei taila na matuate ina lai le ofisa o le Palemia tātou le whaamtalanga le na whaapea o lea na mana o atu ia le tātou Palemia isona ingoa matai ia ona o le tele lava foi tulanga o lo o ia le taimi le so o le lava la o le nunumi la le na o le o lo o ia le taimi le nei but paule me faftai o la lava fa tau nu le fainga mlanga so later on se o tatou tiro pe o fia tonu le sa o famtalanga ia wai pe o le tele foi lava o nisi me o sasi lava foi o famtalanga e mafai ona momoli mai momoli atu ia ai o la lava o lo fa tau nu le fainga mlanga mai tawatula ia le au malanga o le pe o lo a waile sunga ia Sir Michael Jones ia ma Rachel Afeaki o nisio MP solo fai malanga fo I mal Palemia o le sunga ia Dr. Shane Retty ia fapena fo ila ile police minister le sunga ia Mark Mitchell ia manisi lava fo o MP se tono palmene pe o sunga ia Jenny Salisa and team Van Demolen o nisio mta o polo o talano ina e pe o lea lava o lo o aunga tasi lava fo ile ngalu lue fatasi o mtanga luenga leo ona o le tulanga leo lo o iai le si itia tele male a ngai lunga o le crime rate le ngata I tono New Zealand ia mai sila fo I tono Samoa mai tawa te fo ila o le lava ua mata ona fainga luenga fainga pa anga fo ia ofisa mtanga luenga leo nisi o mtanga luenga leo nei New Zealand fa pena fo ia tatou Samoa ile tau mafai fo ile le sosoani ai ile tulanga lava fo ile mata I tuwina ia o le ngai lunga o le tulanga le aisa ai mai se fala au fasaina te loa toi fo I le issue leo le poaina mana o whaide swafa matai o le whasaonga le mai e mtanga luenga New Zealand ia New Zealand nei e leo se mana onga mai le Palemia New Zealand yes so langa o le na ili poti whapea o le mana onga Christopher Luxon ia whaisona swafa matai il malanga tuene New Zealand para leo whasao mai e lea I se ili poti was a fake report o le vaenga sawa ia o le malanga ia al Palemia New Zealand o le malanga but o le whaalo Samoa ia o le talia le fionga le Palemia so wawe atu pei ona te pena waila fianga o pia o le swafa tuisi nabe mauru moto tua o le swafa na o le fa moe o le fa fo I le fionga le Palemia New Zealand au ia I tono Samoa o le si vaenga lau titi lo atu malau whalongo atu o le tasi o vaenga ma le
Bangor pitulunga le agenda. Ole tong failure fight against crime. Jelo tasina bangor le fa mo. Ele ngata Samoa. Afa pena fu motonga la to. Which o se mele le tele. Ela botado baba ya tu ele ono for le Pacifica fa pena fo ia tono telo crime fa o ngaliba fa sa wanga me fa pena. Ya tar si em fai fo ele va ngal bao o tono le ngata New Zealand Pacifica la to. Ya maka ko visa le kau si ia mau ifo se tonu le. Ya tulango ifo ia dolo tong fa ia. Visa malanga mai tatu Samoa mo. Tonga mai sia tono Pacifica tono on New Zealand. Ana mau foi lo falongo tabai. O le tulanga la le tau le visa. Pe o le tu o mo ona tilo foi ia le palemia e mai se lava foi le immigration in New Zealand. Ona mai tau o tatou Pacifica le makwasili nga overstayers. So I think o le lo tau mafai mo o le famtalanga o ia e sili ona tau mafai mo ina ia fo ia le vaenga le o le to telo au overstayers le o ia ona tilo a tili lo le ile tulanga foi lele ia ole tatala fo ile wa vanoa ina fa fa ngo fiele malanga mai va te ke wa ia ele ia le fa manatu pe mo tatou le nga oni se ia o lo tu po el fa le tonu ia la fa nga tai lava ia mo ni se tu pulanga lumana ia asa le ia so tu langa na lo ia le fa nga blanga le parmi sila tono Samoa matala Samoa fai utonga au le to tele mai tono New Zealand nei ia se taimi mul mai o ton fai mai le so mai ta to sui Samoa pe ona malanga fa tasi male pel miel po ya mo se no wo so tai foi tar po klames taimi mul mai ka ko pensingi wa ile fia popula le ka wol pensingi la wai sole e te lol facility le o pe o te lol bang bombolen tala no ta po klames foi le na maua ala te lele stock New Zealand e aswa wa ile tau ngo fia na mai tu no fafo so te le lopra le umbe last na stock fo lele but all na sudden ina utupule le os fainga le America ma Israel u tono Iran ba be kena ngo sorka ol pensingi lu sa facility le ale ye nei o le stock ka ngo fia New Zealand le nei o la me o fa ka kai a le i amese swa ul ka le mai fafo il nei tai mo ka ko ka fe so ma ka kia io ele ngata la ile tulanga fo ile fa fu sei o le siti o le tawol pensingi ile tai bile nei a fu la ia ile tilo fo ile o le wa ina isi o vainga fo i o pamukesi po pamole ma sanyo na ile tunu fo ile ia la ko pensili mo mai ta wina le tulanga fo ile ngasioki ile weekend mole sila fia la tunu le tatou pamula le le gal e tele ona la tu tonu o New Zealand atola to pato I le vaenga le Rosebank Road le roundabout le I au kilani sifo o na ile pola sonai ngale spengsingi ran out of petrol le pamula na ia onisi fo yo o la fo wo ye ma faalinga fo le wakusi le fasila silanga wale aise ka ko pensing fo nga o Rosebank le na road ile inga nga ya tu sifo lazy Rosebank East ia apena fo I lava isi sifo o le tulanga na o ya kusil fasil silanga no fuel available ile time ala le weekend ia o lazy la o Tasman petrol station ile vaenga lava le ka o na fo ila ia e mo ilava o le na o le lua tala desimale fitu su lua ile lita ai nai ulava foi ina tulang wa yela restriction foi ngale fai mai awale au mai sa fang pa lava ka vale uku le ai se fang pa o talia ona o le o amata ona tiro foi le tulanga le o ye o sioki pensing ele ngata ina halu ilunga na kau ya o le o amata ona sioki so what afuala ye wa fai skele va vikel o isia o le tolu tala sa o sole ia le o le wo to fa fonga mai o ka ko pensingi le nga o ka ko pensinga lo I nei ia fayange o fo fanga le ala al fo fanga le tele mo le tele tang tal pensini wo ia wa ka ke fiwa nga wa ku ia ka mo fil pensingi le fanga mai kampangi pensingi la lo ka wo le tele io na pau foi la sina fa no noanga I le fam talanga ana isi o la to ia fainga luenga I pam pensingi ia o le mamanu la tunu
ile kele fo ile le wa faalia fo ilo la to le fie pe wa sai nga I tangata fainga luenga but ole tu te sauna mala malama le iai nga ia kuile pamu wa ye se tulang fa ape ele o se fault le pamu ele o se plan fo ile pamu e te sauna mala malama tato le tulanga le wa ye le lalo langi atoa nga ia wa fo ingi isonga assaultinga nai tangata fainga luenga sawa la ya ole wa mai al semi final New Zealand ma America le ya au America ya too good king yes too good yes lo sufa le I think 24-14 ya ole ya la sound mai Australia falangi le semi final va ngata mai ta ya awaya li New Zealand ka ko fiku ya le yo fo dungo de je gelen ka ko kale ka lo ngapia tel fitul ta nei ai olo te ba tu pe au te lo o po ana na fi po nei le fa mana to le fitu to sanga talo tu por fa la fo le ka le stete io te vai ona na file na fa ile sauninga fa pito foi o le ato ile o le fitu tau sanga talo ona mavai ia foi le fa le to ne pe ona ia le tanga vale nai mamali liu nai tangata I le vaenga le Elnor Mosque ia ma Linwood Islamic Center I le tausanga e lua afe suma leva lima suma tasi I la tau na mali liu ia o le lava fo I la fa tau nuina ia le sauninga ananafi ia ma fa pena fo I na toe tō manatu ai ele ngata ele tō manatu a wao tausanga umalava ia e fa amalau lava swafa fo I la tau na mali liu ai ole va aia I le lumanai ole fe au tau mo mole lava lea o loo iai I le sauninga ina ia fa amalo sia le fa atupuina o le file mu a wai pe ole vai taimi tonu ana tupu le fa lave ia ole isile nao va yaso fa ailonga ina a lea fo itali tonunga I le tulang fo ilea tatalo mo le file mu I le lalolangi e moni lava ese tali tonunga au intentions fo ia ole fo isa fa ia aila la tau tatalo le na taimi ia matupu le fa lave o la tau fe auta momoli la le na le fo ina momoli ia ia fa mai senga fo I malo fa anga le sunga le pale mia a New Zealand fo ia e tusa fo I o le pangatia ai mai se lava ia wai kusapo o fitu tau sanga e langona o tia mai se lava fo I le community ia mai la tau fo I o e wa mali liuna I o la tau a pelenga ia I le fo I fa lave sawa le lei o le semifinal lenta o Australia ma fiti mai ke le lawa tama tai fiti al va tama tai e pe ko koluni se mal liu fa la vetono kilani le weekend la ko ki la ko li potin bol ta po kala tu langa fo ia e fa manatu mo tato o le mata ala I lunga le awala fa ai te le sawa ia muli tai tu la fono awa pe tu langa na le te le fa le tonu Waimarama Road Hastings ia po le te o le ono ananafi le vaveao tasil tangata na maliwai State Highway 1 near Manga Weka I tai hape foi ia nga feko ai le pasika ia Malaysia fo yo ta avale to tasi fo ina maliwai lava ina le vaenga na Lynn Pass Terrace Road near Omarama ia e lualani ta avale fo ia na lave veai ia ai tasi fo ina maliu so tulanga e faalele le fo ia le weekend o le time fo yo le lopo nisi na o e malo lo ia po nisi o le o mana vanga luenga ia o le fai tete ale fe auta wa motato la lei ona vanga na matalta to porklama le nei ao Australia lima fitile ai to 5 minuto lo tol afa mo mo talonga lo fanga solo semifinal on the lua o malo I kau I New Zealand ele final ele vai o mai tai to luas for minuto lo talo le July fitu porklama malo talo re samos for lima to mo fa o talo fa fianga le tai ao Barbara tolo moria le tai hale lo fa mananga le le taro matai tangi malo level for lau Hey, for time for Kia ora, good morning. Solo ale manatu ai ua ele ke ama
lima i watolu amo. Radio Samoa. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. today. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111. For more information, visit fireandemergency.nz. Tato te mana na o malava ia sa ole whainga o loa te whaonga. Ia mana tua, toi whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa toi whaonga. O le nā wai o lima, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, o Together Auckland. Le Aro Memorials le awaunanga wa ovantu ma le tolu se folu tausanga o tautua mo o e malawainga o maa whaamaratu e ngau sia i le maa mora e pito sili o na le lei. E mawhai ona lafo le maa whaamaratu i Samoa. E tolu la e mawhai ona e asiasi a i e whai e lau filifilinga ma ngele manukau maniulen pe te tanga iane le aromemorials.co.nz. Morisi whaamtalanga wala au le lua fitu ono fitu valu fitu fitu. Lua fitu ono fitu valu fitu fitu. Le Aro Memorials ma whaamrantu i se tautongo fie e ngā osi ma le whaamaoni mo e pele i a te oe. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Tātou toi asi fo'i lunga le awala tele mai tau atu le taimi le nei ia o lea lava fo'i e tū mau le wheo lolo le awala e pei ona iai le taimi mua sa ia vanga nā lava le vaenga le nā i leanga ia tui mātū te le vāve lava fo'i ia ona pisi le taimi le nei o le tae au le lava e mai tau atu ia o lo o solo le lei tātou e le o iai fo'i se atu langa e whaapo le tele i nai tātou le taimi le nei o i wiri lunga le State Highway lua se fulu le eva i atu ia o emo mai ai le atol ta avale o lona winga o se fala vela tau ta avale ia ave ta avale la talata tu la nga ia tu le na nga o le malai va alele ave ta avale ia se i a fo ile update ane ta to lunga ta to ben se fa langi pe afa pe fo i o lo o e ia i tonu le vaenga lea o le ala tele o iso vaenga le lava e lanu a sama o lona winga o ngai fe o lolo ta to le time le nei ia saunga le mu afta avale o le a sini au tuna nei fo i tai au to is fulu 5 minute ia ona tāleo le te lai fitu. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. You are the living word, say it now. Come on. Mai le amatanga o le aso o te whiwhia lava e whawhiloa i tātou tunuu mai tātou porkalame māsani fo i le nei o le areto leola ma lor so fua manuia ia il tatu atu o tu se fata o tu fitu o le fai upe valu e fapea na o wi loa ua i tau le tasi tama ua le ai so na mafau a le tu e fapea aua e te whaalatalata i le mea e a whaina ai fai mai le tala Solomona ua o wi loa le tasi tama o le tama ua le ai so na mafau ai fai tau ato i le fat o to i le wingo le upo le tama i le so na mafau fai mai o le tama i titile ua alu i le ala sese ngonga i loa sese le mena e alu ai alu lava i ai fai mai ua whaalatalata o ia i le fale o le fafine talitane mai ua alu i le manga ala i le fale o le fafine talitane ia maua i loa le fafine talitane ia fa ole unga peva ai ia fato tole wa hoti ai lo na olanga ole messe wa faile e tamal nei tamatitile nei ole ai ile no fonga se ile taimi se ia mama futai male tangata se e ia le fa upunga masani fa pe tani fa sa mo fa pe
Awhai e te mana o e aua e te mui le afi. O le whaingofia i o le me te whaia. O lo so ese lea mai le afi. E whaautu tau talanga i nei vai tau i le mele o lo o anga i mai nei tatu o tunu o matau tia tele. O mea ia o le unfale mai o fuala au whaasa inga. Trucks fo ia o sau nei e le aisa maa. Tele ia vai panoa o tatu o tunu ia ua tatu whalongo ia ua whaina ia ma ua awhaina i ma alo ma whanau. Peitai. O le mea o le principal tawel nei. Po le ale tele o whala au whasaina. Ai ele tango lava iai. E ke le a whainga. Wafu ele mwhainga sau whala au whasainga posi oi. O rau a whaina. Ina ua e whaalata lata iai. Ia ma e tango iai. E tala te malo whele o Martini Lutelu e whapea. E le mawhai ona e tau fia mo meo manu whelelei. I le whelelei solo I lunga lo lunga tu oi. Ke we kua whelelei. Le ele mwhainga e tau fia. Ai whai mai. Ai mawhai ona e tau fia manu whelelei. Mai le o mai whai o ratu whamuenga I lo unu se tulo. So le ki whai la. Luna wing. Po le ale tele o fuala au whasaina. Ma le sau o trucks I o lo sau wail tatu o tunu. Ai e le tango lava iai. Mai whaalata lata iai. E ke le a whainga lava. So le whautuanga la. Mo I tātou me se fwoi whanau. Tangata o lo a whaina. E whapea. O le whautuanga. Aua le whaalata lata. I le mea e ke a whainga ai. Lua. Ia sao le nofoanga e te iai. Ma le mea lon tolu. Ia sao tangata e te mafuta iai. Ia ma le mea lon wha. Ia e ole atu I le tua e whesosoani mai a wā. A fio mai le tua ma whesosoani ia te oe. Ia ma whaina a watu le nganga o le poto ia te oe. E te ola poto ai. Ina ia aua ne e a whaina I mea nei. O le poto e watu ia te oe. E keilo ai le mea aue ki whalakalaka iai. O le poto e watu e le tua ia te oe keilo ai. E le sao le no whaanga le nai te aluanga iai. Ma le poto e watu e le tua ia te oe. E mau ai tangata tau te mafuta. Keilo whai mai kara tu spa ia. Ia fili ma le poto au wo no winga. E ke wheso, e ke ax fo e ma e te talo I le tua I langa wheso soangi. Ina ia whawa ia tu ia te oe. Ia tangata sao I lo wolanga. O wo sao e mawhai o na wheso soani ia te oe. Ia le ongi wo e a whai nai lo nganga. Whe mai tala ia au tua le nei asu. Aua le whaalata lata I le mea e te a whai nai. O ewa ngā whainga. Inga ua whaalata lata I le la au ngā whaile atua. Aua ngai pa iai pe aua ngai ai ai. E le tua whaifitai lava. Le aia seisi a whaina fua. E au noa malapata inga e tutu ina mai. Me olo o a ngai mai Samoa, aisa ma trucks wa whaina ila tunu. Le ai lava se mea mātou te mapuai. Se iwanga nā lava. Wa fio mai lava fio ma whesos ani a te mātou ma mātou whanau. Whaifitai Yesu lau upu. Amen. Leo te te leo a umea wa
Ele ole taulanga ole pese mana pese le Peace Chapel whamai el tarpo kalame a reto ole ola le amatanga ora nei fwoi pa yasu o tāntu iai na oto e 5 minuto lo tara tāle ole tu lai fitu la su se fulu male ono o mati. Ane mena tupure nei yasu tau sanga mawai. Te siva whāwalu lea so na te tala ina i tua mai le federal prison camp in West Virginia se tasi fo'i o tangata lawi loa i le vaenga lea tā ua o le jazz music ona wa maita wina lele lei o lana amio i te tonu o le whale pui pui. Tausanga te siva lima iwa sai ni ai se whiangainga sa whaingoina Economic and Technical Treaty i le valea o Iraq ia male atunu o Lucia. Tausanga lai te siva fitu se fulu ia o I na whatu a whaaliliwi na ai I se tasi o lo minga wa ta o le New English Bible le vaenga o le whengainga tuai o le tusipa ia a ua leva o na mai a o na whaaliliwi na le whengainga fau ia ma o le tausanga la ta siva fitu se fulu na whatu a toa ai le version lea o le New English Bible I le whengainga tuai ma le whengainga fau ni sina o vaenga I mena tupule ne yaso I tausanga ua mawai. There are loads of things to do in Tāmaki Makaurau. Celebrate Auckland's vibrant cultures at World of Cultures Festival with free and low-cost activities, food and more across the region. Simply search our Auckland events to get inspired. Tāmaki Turuki, altogether Auckland. Talofa Samoa.
e mawhaira soso ni atu Dr. Chen i ngasi o le maisoka, toto maulunga, ti ngā le tino, whaapa ui no pauna, maisela, mangyesa ma le kānesa. Maua tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifotinga ma le whaamalongi no lo fofonga. Whaapea product po o loha e fisoso ni whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali ua mawala to pepe o nar sosoani a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pe a fiuane i le lua ono, Great South Road i Otahuhu. Hey, hey! Oh! In this update, the US appears to be extending an olive branch to some of its adversaries in the hopes of securing the Strait of Hormuz. The key waterway has been closed since the US-Israeli conflict with Iran started. Trump has made an appeal for a coalition to help secure the strait, naming nations like France, Japan, South Korea, the UK and even China. The Guardian Washington bureau chief David Smith says many critics of Donald Trump are questioning why he couldn't foresee this. I think many military experts and politicians feel it was pretty obvious that Iran would be hopelessly outgunned and overwhelmed militarily, but it does have this card to play. Immigration will be on the agenda as the Prime Minister visits Samoa today. Last month, the Foreign Minister accepted a 45,000-strong petition calling for visa-free travel to New Zealand for Pacific Islanders, backed by Samoa's Prime Minister. Chris Luxon says the government's made changes, including reducing the cost and allowing multiple entry visits, but conversations will continue. We need to make sure we have a legal immigration system, and Tonga and Samoa remain our highest sources of overstayers, so we have a risk-based approach to our immigration settings. Medicinal cannabis suppliers are struggling to grapple with surging demand. Health New Zealand data reveals the dispensing of medicinal cannabis jumped from nearly 5,000 in 2020 to more than 260,000 last year. The Cannabis Clinic is reporting thousands of customers are dealing with shortages. Supplier and clinic Helios Group CEO Vicky Taylor says it's difficult to react quickly when specific products go out of stock. New Zealand is being urged to follow Australia and the UK in toughening rules on buy now, pay later schemes. Concerns are mounting from food banks and financial advisors that more Kiwis are battling afterpay debt from summer, Christmas and back-to-school purchases. FinCap policy advisor Jake Lilly says this is only the beginning, with energy and fuel price hikes on the way. He says the law needs to change to ensure affordability checks are the same as other loans. That's news. In sport, Adam Hall has secured silver in the slalom standing on the final day of the Milan Cortina Paralympics, New Zealand's sole medal of the event. That's the sixth podium finish of the 38-year-old's career in as many games. The New Zealand men have lost their opening T20 cricket match by 7 wickets to South Africa at Mount Maunganui. The hosts were bowled out for 91 in 14.3 overs. The visitors reached the target with 3.2 overs to spare. Third place to Manchester United have beaten fourth-ranked Aston Villa 3-1 in Premier League football, and the New Zealand women have beaten the United States 19-7 to advance to the final at the latest round of the Sevens World Series in New Jersey. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungana fitua so le vai aso. Tātou toeanga I atu lunga o tātou awala mai tau atu whaisipisi mai o tātou I Onera Road whaasolo solo koe lola le tātou anga I atu le nā I mātu Ia ua mai tau atu le taimila le nei whaisipisi anga I atu le vaenga le takapuna ua pisi le taimile nei whaasolo solo atu ai lava aluaku I le vaenga le Sunny Nook Ia aluaku la ia le inga le vaenga le nā lunga o tātou Constellation Drive mai tau atu foi Ia o lea ua pisi le taimile nei whaasolo solo lava si o tu I le vaenga lea Rosedale area o I lava lea o lo mai tau atu lea lava e tu mau foi le pisi le taimi le nei Wairau Valley ia e whapena foi I le mai tau atu le nei foi taimi o le tai au lunga le tātou State Highway Suma le valu ngai feo lolo o nisi o tātou State Highway Suma le onu mai tau atu I Massey o le whaisipisi te Aratu South o le foi ua amata o na pisi Western Springs aluange ngai Point Chev ia o le vaenga le nā
awala o le ua mai tau atu te le vave ia le pisi Hillsborough faso solok foi i le anuatu anga i ngai Mount Roscoe le lungo le tātou State Highway Lewis Fulu ia ua mai tau atu taimile nei faisi pisi mai o tātou o le foi lau te mai tau atu i Alfred Street i Onehanga o le ia i le atol Tavale ia av Tavale te tautua nā le whaalawelave nā i lungo le awala Tato Southern Motorway along mai tau atu o le feo lolo a toa lava le a maka kwa ngei o tara whaasol solo kwa lava se ia ngai atu le vaengal na ngai atu tonu le tau langa le taimile nei. Lunga State Highway Lewis Fulu i nei saute o le mai tau atu e na o wiri lava le vaenga leo o lo o faisi te le vave lava o le pisi le taimile nei o le tae au. Le fo e feo lolo mai le ngai atu le i takanini whaasol solo kwa ngai i papkura o le feo lolo le taimile nei i avtavale tautua na lava fo ilo saunga le mul nei taimile tae au o no mi nute se aili tu lai fitu. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Alo lava se fomaria le tino whaftaila mai momala whafongara nei taimi o le tae au. O le vaika lanta mai le nei le tala o le tau. Ai o le ua mai atu semifano sia whanga solo le vaenga te mai tae. Ia o le ala ua le a koe whaino fo i New Zealand ma Australia. Te to fitu lai host e New York. Ia ala te wawe atu e whainori e fiti ma South Africa i le vaenga te mai tae. Vaenga o li. Sorry, ka whiwhi. Kwa manga i fo. Ia le leo le update na mai i le te to fitolo whanga solo. Ia o le o whanga solo isi vaenga semi-finals, I think. I tulanga lima pa tulanga ono. Ai o vaenga la tamale nei tala le tau Samoa. Wawa atu lua se fulu le mawhana whanalo e le tau Samoa. Lailangi le mele tau Samoa. Ia tala whiunga le mele tau nuol pale mea New Zealand. Male amalanga i Samoa. Le mane mele tau. O winga le tau le sola a materen awa o le tau i Samoa. Tolus fumaltasi degrees Celsius morunga le vela fa mawina mo Samoa nei so fua luas fulmaleono i lona mawalalo ya ole va ingana na matulanga ile tau Samoa ya morene fo itaia fo ele se tato fisota inga male suel tato radio Samoa i pia per masania so fua ai o taru tala me Samoa la mtanga nei va so le tale valu i le taia nei ya fa tala fatu pa angal tara bukalame Olo mai mon fa mai Samoa le ngati no Facebook mari YouTube already Samoa fa pena fo il tantu ala leo le FM 106.1 Samoa malo lava se fo ia mai mon mai fo le tano i America Samoa fa taile fa smile tara proclame ele ne fo taio fo se mal tala tau toro New Zealand nei ele va vai atu il cielo va ngor mo tu saute lo su falmo lungo le bella fa mo wina mo Alexandra le so materna awa po timu e niso taimi los lua morunga ma fan fanal e blenum la lange le tau fa mo wina mo nei foi asungo fua ele va vai atu inverga ko la fa solo na awa pa timo niso taimi sfulu ono morunga ma lu lo su tasi morunga ma fan fanal e kai koro lange le tau lo su tolu morunga le vela e fa mo wina mo Nelson lange le foi le tau le so ile tela baingo Queenstown o la fasolo ina awa pa timo e ni so taimi los fulmo ngona ma fana los fama ngona vela timoru fasolo langre le awa ni so taimi los tolo mo ngona vela Wanaka awa pa timo ni so taimi los fulmo ngona ma fana Westport fasolo bona awa ta e le ne so fu po ba tola fasolo awa pa timo ni so ba ngo Dunedin fulu ipa mo ngona ma no e ya mala ayo kala stete ma lo le so fu mo ri nei tai au langre le tau awa ni so taimi le fia na nei do su tolo mo lunga dal vela fa mawina mo kala stetele nei fo ia so fo ele va atu le motu i matu pi tola mo lunga motu matu lang le tau kai taia los fo lo mo lunga ma fana le la mua Wellington ma lo se fo mo ia le tano lo tato mafuta la mua Wellington nei fo taia fo ma le lang le tau mo to le so los fo ma vol ma fanga sole lo su tasi morunga ma fana fanga rei langi le leili tau nei fo ia so lo su tolu morunga le vela i tau ranga langi le leili tau bo lo su tasi morunga ma fana fa sono awa langi le leili fo le tau le so ro to ruo awa po ora tai langi le leili tau le so lo su tasi morunga ma fana ele tela vanga Palmerston North lo su tasi morunga ma fana langi le leili tau le nei aso awa tau langi le leili
Bonnie Plymouth los fulu marunga le mafana langi le lei nei pia le solo fasi vela le elu su lima ilona maulunga Masterton lang le lei le tau lo su fa marunga le vela lo su tasi marunga le mafana mo le vin langi le lei tau le so los fulu oro le vela i Hastings ilona maulunga langi le lei tau le nei yaso los fulu fa marunga le vela fa mauina mo Gisborne langi le lei fo le tau kiri do Hamilton a solo na awa ole tau mo tau le so langi le lei le awa oli los fulu tolu al marunga na ole vela fa mauina mo kiri do ile so Tapa ke makaura wa kilani no fanga fa salanga radio Samoa for limo yele malulu le era ne vanga le tai au ba tu fa fo makua pongi sale ai masinga mala o tau la tamari nei tai mo le tai au o we got tau fa mo wina mo le sola ma tele na langi de daily tau le tele vanga au kilani los fu lo mo lunga ma fa fa mo wina mo au kilani le sos fu tolu lo na mo la lo tai au pe au dia langi le daily tau le tele vanga au kilani lo su fa mo lunga vela tai au vanga yon tua tu langi le daily so lulu langi le daily stofi as fraile astona e mala sa okom langi le kwa mai fo neva yaso Bongo mana o tu na mai la mai tau nei taimi ole tai au a se ko lo malva o Spain la lo go on a score lo Spain la semifinal lo fanga solo ma siamani ele so inol tu fitu o sa onga o ka longa le fanga solo taimi nei ole tai au so jo bol bol Samoa fori mai betolu amo e na o futasi male afala o te ai nei ia le tu la e fitu ya ele se tato so tainga Samoa ele amatanga nei vai aso ya ai fa moi ya la ise updates mai suol tato radio Samoa i pia le na malang fatasi mal palbia bona nei mana yo malanga ya al malo New Zealand ya wala fenga malanga ya alba le fa bitoa e oi ole force a New Zealand take off my foi o fenua pai wala jaman tua le malanga by time palmia ya Jacinda Ardern na mau em pesta ma o bona sui el tato le malanga le e fa e mai lai o fenua pai ya e ola le Air Force New Zealand manga ya solo vale le manga foi me ko fa pe mo me ai lungo vale malanga fa toi le palmio New Zealand e ola manisho min style ngata min style malo fa pena foi sui le pala to ia mataita i le tara community wa le te valong lo watu le fionga ya savai la oli Sir Michael Jones o ia na le te ia fata sim stasio te mai tai mai tonga manaia so o le ala ele fa mo pe ona ta o ta po kala menil ta o ngal balman ia ona li poti foi le ona sa te lo ele sa o le fa ngoli poti mo mo wa la ngoli poti na mai mo foi le nisio o le media o le mana onga o le palemio New Zealand le na lai ona fai le lona suafa matai ia le fa sa mai lana po pe ona ma vatu tal bo kamene tai o mai le official le palemio New Zealand ele ise mana onga le palemio New Zealand fa son suafa matai o fa sa onga li poki ia la fa long suafa makai wa o lo te ma we le avol felo inga del tai au ia asia si fo el palemio New Zealand le tu fa lo leo il mama tal malo ya onga sa ne lo la fi anga opia ya la fa e sua fa matai la fi onga ya pesta le palmio di sila ba ya ya le on va ngara al malanga i Samoa ya na fa solo le tong after to fo me lem sa pula so sul va ele to e tali mai New Zealand fa malanga ba tonu so fa malanga ba ya sorry ba ya lele ya mai mon ka longa fa ngol va so pe mana ya kasia ka longa kasia ka longa ofia makamaka ya wa makwai kuwa i manga yer ka ngola ka ika makamaka le nga fo yaso manga ya ka puai mauki ngua ta vai mana ya ta longa le weekend la so fo ya wa aku mau fo ya le au le mekas ya pe wa ka boring fo ngale makamaka ya ai manga ya la le susu ya fo ngale o le fo la nga le competition fo le comeback pe afa pe fa ya ngai ya o kulesi vai kai mi o ka nga malo ya ai afa inga so pe lava ya o ka longa lava asa ya la ti tiloi awia Australia ma awia tanto wa gero le malo o le Warriors malo o le mele o ngofo mo fa pe maka lo season masau lo le Warriors e masau al malo
Masalo la foi que seki le foi au ia o lo foi que mi wa ka mo sanga foi la maka foi kilo ia maka lo foi o la kakakalo nga savai io ia to be continued ia la alu no pele masau i masau a foi ala makanga mo mo Mangaya, malo lo sole. Ele os kamai malo le Warriors le malo sole. Yeah. Mangaya mo ia sole. Kalau fasi Raiders foi lá to ia. Musa ia. Se mako kiri kasi foi. Mangaya Super Rugby mangaya foi kalong Super Rugby sole makar kalong ale Reds mal Waratahs. Sole ai. Makwa pulua for kalong ale sole. Mga yor kalong pero kau fo sa ole rating vai kai mi soli mana ya ya wow nga fo il fai tio so se fa mi bika sa po da sa red kai wala ko ku mama nga mai fo ilanga wa fale long ole mai fo vai nga la ka fa ya ku so la ko au legala ama ngaya kalong ale wor cha so le mole res malo le res al mo kwa pulu kalong nga so ya pala siya ko le draw male aule nga number 1 ba ya Australia the Brumbies ai hili ku mamai wapangi la chu mani fa le el pa fiki the Brumbies ba Australia so ko le alo la fiki le lo ngi so le mo kwa mo ki ya ma ya lo la tu tama fai Maka ki a so le mai ya le lei so ole tulanga na itatu Super Rugby na ia futa alonga ko outa vai ko auma ko ngalo ya uri ngalo ba ya well done please ngai ta alonga ku sa e o ki le CD le moana yo ala foi ko wadi wale ai ese wale ya si discipline o ki discipline le moana I mean, alai elileia. Ia ponga me foi ele ia kuri kore si kama red card, kuri kore si kama yellow card. Oh sorry. Ia au la que fica willos kama ia. Yes. Ia me foi a ka alo ma manos. Kom foi tidy up le attitude. Ia male discipline. Kasinga key factors o mengi o ka alo ngole. Ia ole tila le nga fale ko. Tila le nga oki. Tila le nga oki. Tata no talonga ka sfulua ka longa le fanga solo second half le jo ole semifinal mo le so ino to fit o ki for ka wa ka mangi sila so le ka ko fikuri ya kenya ngi sila le fa vai ya fa ka de wale final boss ka li fo skemi mo mai wala fto to tino le so ya fa longa tana mang esa ole nga approach ku ye mo le fa ya nga mo le o peleki ya ia mo tola leo na ona tino e sa nga approach ia ai le I mo tino le ia am sala por neva ia ia o mo kwa I mangingo mo le me ato ia ke lo o ia la wa filfili Dave Rennie fa ia ona mo ia ma nei ia le ona talonga na le fa ona vai aso yes ia ba inga la o le Warriors le so le kwa le fa mai le ro la o so dia kai kai koe whakafa. Le whakafa kai mingi. Ma koe ialua, koutu luma kako. Sawa. Ia, le lei, so onai maanga nai talonga, ia, o leo whanga solo wa, mea kai ko fiku le alua New York. Ia, ai manaya, le au lea fiki o le mkua le lei, mea lau ke fia ke le lau lea fiki. A me shala vanga o ka mai ka, a mino vanga ori. Se ma ngai va la awa kenga fiki le nga semi final nge ma Australia. Se alua close ai. Yes. Ko fa vai ma awa kenga fiki so se me a pu e mo ko pu e le pu e marolo I le ko ka mo sa. Pu e fifia. Ole mili le pu e mo ko pu e wa ma a le ya le pu e. O ma voi a be ko ma sa ko ngol malai. Ale na so final ala au tamata I Australia, ma New Zealand. Yes. Il vai want tamata final 50 ma South Africa. Pe ano fa longo se au ye ma lo nel final le. Ole au na champing il series ato. Yeah. Au le South Africa ma fiti. So ka mai mo ya la lo fiki so. Se la bo sengela lo fiki. Mana ya. Ja, le lei o tātou talonga nao nei tai au, tau tua rita Samoa Swalima, Eva Tolu a mo, a mai a whawhiwhianga mai a whanana Jerome Gray, minoi markai au. Ia.
Mingoya. Mingoya mawai le manero. Yes. Amaela so man fa ponga mata le vaya sol programa ngal pro chania think a minute. Good morning. Yo. Tawina fa pele pele minoi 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 ane minoi mayala upele e ha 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 te aruina uta I mato o tuolo u ofisa e su e ai so fa amanu malela so ia e te alu fa ala la tarupe lupe awe tangi tangi awe oro ulo tolea tawina fa pele pele minoi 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 ane minoi mayala upele awele pulole ela mole mole ala mola moa peio selole avane ai loa fau I male I pukofe awe ole ulu sele mole awe lata lupe lupe awe tangi tangi awe oro ulo tolea tawina fa pele pele minoi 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 ane minoi mayala upele awake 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 wake wake awake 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 wake wake awake awake awe lata lupe lupe awe tangi tangi awe oro tolea tawina fa pele pele minoi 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 ane minoi mayala upele lata lupe lupe awe tangi tangi awe oro ulo tolea tawina fa pele pele minoi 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 ane minoi mayala upele minoi minoi ane minoi mayala upele minoi minoi ane Talofa Samoa o Jerome Gray lenei pe o e e lau ta vale po e whaafonga mai I lo maota. Ia tu pele ni lo lau le tio le 15 a mo Radio Samoa numera tasi I New Zealand. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. The first most important ingredient for success is motivating yourself to act. You must believe every day that your actions and work are moving you closer to your goal. You are the one who makes or breaks your success. The second ingredient you need for success is skills, your abilities that you sharpen by using them again and again. This only comes through practice. Practice does make perfect. Experience is the best teacher if you keep learning and improving each time you do it. That's how you become skilled and professional at what you do. The third ingredient for success is knowledge. For example, a salesman needs to know everything about the product or service he sells and also how to sell it. This kind of knowledge you can get from books, training programs, or courses, and also from experienced people who can teach you. Then as you continue to learn the new technologies and knowledge, you stay successful. Success only comes to those who try, so just do it. Put all of your knowledge and skills into action. Your confidence, passion, and perseverance every day will keep moving you closer to your goal. A club of teenage boys wanted to get good jobs and do better in school. So a successful businessman started teaching them.
that if you concentrate your efforts, it can take less work to succeed than it does to fail. Plus, he taught them how to have confidence. Within just 30 days, all 16 boys had jobs. And in 90 days, some of them had moved up in school by 2 grades. But they had paid the price for success by working hard and smart. These same principles were taught to hundreds of criminals in prison who wanted to change and succeed. Of the 800 prisoners, 84% stayed out of prison and got good jobs. Why not start on your road to success today? The first step is to ask Jesus to take control of your heart and life. Then he can help you as you learn all the skills and knowledge you need to succeed. He'll also give you the motivation and passion to fully live and accomplish his important purpose for your life. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Alofa Samoa wa ule nei o kasfutialu a wale suia le ngila wa ule kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu a mo Radio Samoa Vevela a
Afatoro le tula fitu famani nga sfana ola songo fora nei. Sfulora ia so matio le fola ngona nei foto sanga. Tolu fitu tasi lima eva tolu le telefoni na pe a mafai ona bala mai. O mori se famani nga mo se tasi famani natilo na sfana o nei aso olo mo fela mo no tato email on air at radiosamoa.co.nz. Mafai fo ona fa nga ina tato Facebook mani YouTube o Samoa mana ia tele le na ia ai ka ko telefoni nei tai au malolo sui fo mo ia. Alo, soi fua kawai. Talova, malo si fua. Kai i moro kawa koa, ia ole aso sfuru ongo ngeinga, soi fua maura mai aisi au. Koe ntora leo i Viana, whafkai le alofa o le li. Ai mauange kausanga e lima vi ia longa anga lei. Ia, oa e soi fua mai ani ngei lalolangi. O alofa anga e mamori aku ia anana mpapa, ia e mai se foisi o anti, ia mai ngai o makua ia tiuna makoni ia masi mangai o kuangangi ia e fasili ai le alofa o kako kapa au le langi ia e koanga le aonga ia mau le poko mai kakalo le li o ai le malosi fa kai ka vai malo soa ia manguia le fia le kaiao Ese mo ni fo nei tai au fo. Ja, oi se famani nga pito, mana. Lo ye ta famani nga ilunga le apia folinga. Ja. Famani nga mai a Joan Tawai. Happy his first birthday to my niece, Sinapai Chanel Tawai ne Maya. Happy first birthday to our little princess. Celebrate this major milestone with heartfelt wishes, focusing on the joy, love, and sunshine that you have brought over the past year. We love you and your siblings more than words can express. As you grow each day, our love for you grows too. Know that you are in our hearts wherever you go, and we are always here for you to comfort you in life. May our good Lord bless and guide you every day and showers you with many more blessings, many more birthdays to celebrate with your loved ones. Alofa anga Milo Papa, Tutuila Thomas Tawai, your cousin Thomas Jr., and also your Auntie Joan. Beres famani nga le ma su papa sa male. Si papa sa male yes faftaile lo foletua wa mai Parik ahau le luas fultasile nei ona tausanga to anga le lotu alofa anga na mai Samoa ia to e whaapopo nisi aso mo oe alofa anga o papa manana Josie Manuia Loaso. Loaso Josie? Ja, fōringa mai o tāra famani nga nao nei tai hawa. O telefoni, le ai, emaili, mo uma, ia, o kā kōrunga nei tai hawa. Ja. Ja, le lei whio e inga ia wo ia Esther Di Marco mo Wesley la whaiali o mai se usepe se famani mako porkala me whamore le atunu o whamana tonu atu as whanau ni aso a. Ia, le ngā whasipaki. Makua fia. Le ngā la. Ai sung mga ia. Pari to was whanau ni aso a. Happy birthday. So lua se fulu mo le ono le valu.
ia la upele Siva fata upati leo tele So ia o sevi inga lea uma Bi ia lea tua whaiva venga No tautinga No ola ilenga nuenga Lau tautua Whaafetai tau si whea kainga Malole ko Malole kau Ooh yeah Tau teia Malole pare Malole kau Se falute ua solo Ya fenoa lo fina malo Mo onga ole loto Ya faita ua maona so Vetua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Ise falute ua solo Ya fenoa lo fina ngalo Mo onga ole loto Ya faita ua maona so Pessoa ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Lo utofi oe saui ala upele Isiva fata upati leo tele Soia osebi inga lea uma Ia lea tua whaiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga Lau tautua Whaafetai tau si whea ngainga Lo utofi oe saui ala upe Siva fata upati leo tele Soia o sevi inga lea uma Ia lea tua whaiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga Lau tautua Whaafetai tau si whea ngainga Tau teia Talofa o to finga le tau tala ma eselo fi whanonga le breakfast le Radio Samoa o te maa o nai. Mafal Tato traffic cover Vale, Lunga Tato State Highway 1 northbound, o leo lo maita watu city bound heavy from Drury, anga iane ngai papkura, faso solo aku takanini, fa pena fo ilanga i Maunukau, Mount Wellington, Penrose, ilanga iatu fo I Ellerslie, Green Lane, vainga umana o Lunga Tato State Highway 1 na on the northbound, southbound ila taimile nei, o lo o slow level of traffic my new market, ia and Green Lane, anga iatu Penrose and Mount Wellington. Lunga Tato South and Motorway o Maita Watu Southwestern on a northbound o Fayasi slow traffic mai I Manukau. Faso solo kui ngai Mangele anu watu ai Hillsborough and Onehanga on the southbound o lo o kelele delay mai I Hillsborough anga iane Mangele. Faso lo ngai fo ila ia mkoe anga mai Manukau. Lunga Tato State Highway Luasulu Al o Maita Watu on the northbound.
fai lava sipisi mai na fo le vaenga na malai va alele fa solo toilia anga ia tu Mangrove Bridge ia mala anga ia tu lunga tato interchange le State Highway Lewis Full southbound lo mai ta watu le pisi ia le na lo ia anga ia tu malai va alele and George Bolt Memorial Drive le time le nei mai tawa tulunga tato State Highway su Maleono fai sipisi mai I Lincoln Road anga ia tu te Aratu and Western Springs ia anga ia tu lana I le taulanga mai tawa til taimile nei Cavendish Drive o faisi slow traffic mai I Manukau anga ia tu I Papatoetoe Princess Street to Green Lane I solo mai tawa watu tele na poloka ile taimile nei mai selanga ia tu lunga I tato motorway ramps Tirako Drive lesi vaenga le fo mai tawa watu o lo o fai lava sipisi mai Harris Road malanga ia tu lana I Pakuranga Road Gillies Avalo mai tawa til taimile nei Green Lane West anga ia nei Kaipa Pass Road ia on a city bound towards Newmarket faisi mamafale na o ia tato Dominion Road faisi mamafale northbound langa ia tu ile CBD ile nei foi taimi o le taiao Eastman Road o mai tawa tu foi langa ia tu le nai lunga tato Northern Motorway Ramp ia o leo o fai lava foi sitele ina poloka le taimi le nei o le taiao tavale tau tu na lo saunga le mu leo to es fuluiva minute na ta leo le tu le val Ua whaeloa mai ala official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fululuanga e le tasi le awoli I le awoli o le aso. Ona o lea tūlanga o le awa ai le whaatuai o na taliantu o sui o le ofisa I ni wala awe o mai o le whautuanga mo le tōtele I a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai eini mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumawha ia aua le tūlafua ia mana tua a whai e tūlai mai se mu ia vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le tūlau o le Fire and Emergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. Talo falava o loo wingo o nei mai MSL training. O e mo o mia singa luenga I le customer service, hospitality, bo le avea fo I maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le MSL training. O loo iei la mātou au fisosoani e tai malango ina oe, ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona e a ongai au noa ma se tutongi. Asia si mai I le msltraining.co.nz be vala au mai I le ovalu se lau, lua wha tolu walu. Lo lumanai e amata I nei. Ma naia seafood boil. Matsango fiel ko kaino tau mafa mai le sami. Maua maso, ula vai, ula sami, pa malona sosi au lele. Lau fale ainga I pule ala waitanga te Samoa, talo mai tau sanga lua a lua. O te talo neile la lafa o pupu I Penrose. Su mai malo a inga le ma naia seafood boil. Telefoni ono lua tasi lua lima lua. Ono lua tasi lua lima lua. Tu atu si se fulufitu Bother Road Penrose. Po le tolu tasi Hill Street Onehanga. Ma naia seafood boil. Lonu ue Samoa wai la le le vasa. La le oe inu o le vasa.
sula tonga ia mana tua au tupula ngatala voine ia so semana ufa alia li malu ai tile fa asamo wana ole nanu fa amole mole so te fi lo malu Waino mawhaafianga o le tai ao o le tautua rwene Samoas whanima I watoru a mo ino watoe se fulu malelua minu tolo tōra talo le tula valu o talo tala mai Samoa pia tana valu le tai ao nei mana tō manuia mai oe nei tai ao fo a matanga o le vai asu o tātu iai wha mo fo manuia le weekend mga ia le weekend pio se kaim fo le relax like detail au su le vai asu ako ia koe refuel ma koe energize. Ngā koa no pusa o ara ngai whekau. Ia ngā koe o fore la songo fua. Ai. Koe koutulu ma fore la songo fua. Ole, ia o kā ko māsangi ara ngā o whaingi. Ai mana ia a mau ale weekend. Ma koa relax ama. Ia, ma ko kā polola la skonga. Ia wa peo ngai mea ngā relax e fo ile. Sia ma ko vahe ngai la As go ngai. Ngai golden oldies. Le mala au young people lai. Au tala le ka fai. Maka mana uso mai Samoa. Au kede masani mo moi lai au so foi le aku mako wo foi le fa mai. Ya, o mako war ngai mako fa longo makalo mai kaya umor ko por kala me kaya. O pape o kalo fai. Ya la ko kele la Samoa la fa fo mo por kala me ta mo le ta. Ya magai a sia mako nga mio ya so ko ngai o le oi sa vali lungo mala fa exercise mak fa longo ala paka ku bai pa ke la uri lai oi le me fa il Pacific Festival ya ba ku ya paka ku pe ko pa ke se mako sa vali mako e fa sia mako mili nga lungo mala mana ya sia mako nga exercise nga fa ila sko ana ya le lei e ia tato fi mene o cheese por sisi pe au ke kiri lo ko yese ko nga sisi le o afoi le o totona le lei po la stu la ko ye fa lo ia ole tala le na tavai le o ye le ka ko vai ngal ngal tato sisi ole ole ngole sisi eta ole Emborg brand ole vai ngal na ia a tonu la afa pe nga ia tu fale o ole sisi ele nga o si to New Zealand ole sisi fo ile e au mai fafo pe fa tawina mai fafo ia ona fa tawina le to tonu o fale o a fa pela o le sa fa tawa ile sau cheese e mafaiala ngo siaki o lo iai foi o le aso te tawena umala nga o le sisi o le tu si ai o le so fa November ile tau sanga le nei so mo tato umala vala ele o au mai foi po fia tonu fale po supermarketi fale o lo fa tawina ia ai mana ia lava le tanga i to tonu le aisa ia po sisi nga iai ia ina ia mautino o la o lo au mai le fa mafa aua ne i tau mawhaina ona olo o iai ni tūlanga fo ia le saunga le mo soi fo malaloi ia sawa o tele lo por sisi le fa New Zealand po sisi mai fa fo le abo ke lo sisi ai New Zealand ko se lau po sengia ia o le import ia o le sisi sau mai fa ia la ia alo to telefon tato lo nga lui tono company lo nga sisi ko music ngai se ki anga ko awol po pole ai manga nga ko vanga le mai fa fu o le ka fa le ko ka fa ka mo fi mai mal sisi sa tele alfa le tonu le vanga le o lo o ile me o lo sfa Irania ia tu no foi le o le Kusam ke lo la titi lo pe fa ngo pe se ava ole gate le u fale mai ia ba fo ia mai le nga ko swau
o loa a le lau titi lo atu wa le mo tino le temine po la le umile o le a fa o we pele tu ma fa inga ka ko wa a wa le pe for nga ba o le nga te swau a le la fa so so nga e le maftianga tanto mene ta o lo ma fu mai la I a pe o il ba nga le straight ha ho mu se po le pele ba o ina pe o le avale na e o fi mai ia ba o le a mai ia va nga ma sa palai ele telo vai ngol lo lang ele velam sa to New Zealand ale vai ngol le silina target Iran time nei o ngal vai ngol nga foile le nga to ka kawo yo mai ya ma fa la ngai no me ka fiu mai ya ro ngala apolo ko mai ba e o kila ka kurso ko yo ki foi o lo yo lo fa tau telo fa lo ole tulangal na yai pat ole ta ua lava fo yo update pe ta to ma ia ta ma fai lava fo ina ia pipi pe ai vai nga wanga ele la langi ole ta pe na ina na ta to la nga le o fai se o fa no le weekend ina vai nga ye o pa mu ia nga ia tu ia ni so la tu o le ai le pensingi ia ona pele wa sa I tanga ta fai nga luenga but it's a tau ona fa mana tu pe mo ta to o ta vilinga ia le o ye le fai ka o le kawale fai mai o pe fo na sa no ta vai le lo mai Beyonce le papa o ai fu ki lo ko I fu le si vai nga I pe ale lava le pensin ia a fa pe fo la o le wa mata nga I tau o lo ia o vai nga o mai ta pena ia ta to sa le so ele leile wa langa o vai nga monia o e tau na ma le ia ta to fu le wa ele te yo so ngal ka o le pensin ele te fo ia ngal ka o lo e ma fu mai I vai nga le o lo tupu nei e lo sfa inga America ma Israel o Iran wa ko ka pungi a ko mai la ia va o lo mai le ngata swa o lo so tau sia wa langa so far e lau di lo atu nga maka nga fa mai America e lua va yaso fa so mai wa fa va yaso fa so mai wa lima e o mar kai mi ngai e le lo pola umile la ye nei ai mafaki ai ka ko I tulanga le ye nei ia ole pawal me fa ka ko ma kwa I faile me silfiel tangata lato e se fel pensingi ia ma ka ngo fie olo Te mai tawa tu se time le weekend o le na fa ai loa mai ai foi Nicholas Willis le lapta inga lava le mo tatou o le a fa pe lava o le a nga ile tulo sioki o pensingi e ui no o tatou le to inga lockdown le sa ai ile time le COVID foi le not a lockdown but only the essential lo no winga oni tu langa fa pena ia lava le no fo tatou ma ta pena a nga I tulanga ia la ia ka kaule fe alwa foi ata vai ka pensingi ia ai ola nga sioki ia pa wala me fa ia o fo ko fe o solfu ia wa o winga na le tala foi le o tato wai fa ia fa ungal temile nei ia make sure ka o fil pensin mo tato wai le kai ki voi mai pamu ia tato la foi so por oficia kampangi la o le winga le tala foi le o le stock New Zealand le so ka winga nga mo ka o fi e ku sala le se mela le fo ku no pamu ka le ka wa so ulai New Zealand kai mingi o so un fa ka mo ka ko fi right yes ale la so e por oficia ka mo ia ngo ku bon fa le ko ui ole sorry se kwa le aro lo fo ngi ka ri ai o tulang fo la le la va nga fo ia la to kon kala ke la fa luenga e ma fa nga lu mai fale o le se fela al pinsingi fo ile ia ai la va la so fa nga lu mai fale o tal tono le si tu na le o to mo fa fo le fa nga malo e fa malo si a fa pe ke lo la nga fa ki nga e fa nga luenga al fale ia mo le tulanga fo ile ia la va fa so ia wa ka nga mori ka mai kia onga ia o tatou ma wala va no e fa nga luenga al fale wa ma nga ye ki le fo ia le na kasi nga wala se fel pensingi yes mane ka sanga yo le pule fai se fa mo kon kalping sing fai ko ngol wenga il fa Nai matua te pena whanau le tae au, ma lole ona sa iso le pisi kere ka mai kere le poli festari yes ka whewheri o le mea le aru le au mara pori o siwa ka mai kere se ka risi o pisi ka mai ki ma whai mea o ngasori te loa o ma whiwhia nai tele o isi ko risi tene o kalama o la ko whiwhia nai kae au yo te le rope ni sa o ngai la ko whiwhia nai tele whai aso but all the best mo o ngama la ko kapenga o ka mai ki ka whiwhia malo fo tama matene lo toa ia mal fa malo losi
Ai sa ole. Ya ole na so ole nai matua ya ele lelang of pisi ke ka ko le venga ta mai fo le moa onga ola to civil polyfest. Ya musu lu kamba mar ke vai. Pisi ang ngai felisiva ba. Pisi fa me onga fa mon mon. Ele lei wa mo credits ka maki il mele take part in polyfest. Ya ai si dia ko nga ke le fo ngai me onga pe ko nga fa me onga. Yes. Ja, maar kwam een van alles kero. Ja. Via nights meila is vainga, via mo kako. Lela. Maar elo van alles tino so mataro tala. Mai sa bola matanga de vaso kako inga mo kako. Kako. Ja, sei fa mi ngoi sama ini ma foi. Ja, alunga. Haya, alunga. Safa. Saele o ao. Yo, bunga. Ya, Luma. Yo. Naya. Iya. Ui. Mai. Halo ya Tafa. Naya. Yo. Esse pizzo. Naya. Halo ya mama ya. Anu Luma. Yo. Naya Luma. Anu Luma. Yo. Halo Luma. Ya. Sabali. Luma. Iya, anu Luma. Iya, Tafa. Yo. Yo. Alo ang Luma. Iya, koi fai de mo ale. Iya, malo. Iya, sole sela mana vai tsono. Vai fafo tsono. Mana vai fafo. Ya malo lo si mani etelele ne ya soifua. Moi votu. Amo. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Patalo whero tātu utunu ure amatanga le nei vai o so fau. Tala tau longo mai Samoa. Usi mai ala whaafonga. I lea sa whareile umawai atu nei lea so se fulutolu leo le masino o mati. Na tu ina atu aile tu si talo sanga mai suli o le suafa to o malatai. I le fio anga matau tu ia pia i Palestine, o le wha msino ngō whanua ma suafa e tau fia i le wha ngā ina o le suafa, tu i sinave mauru matotua, i le wha afotutupo le pāle mio New Zealand. E o mai le aso sa ua tuana ia tunei ele i maua se tali o lea talo sanga, e peo na wha iloa mai e se tasi o le ainga. O le aso ngofua le nei sa moa le a wha atino ai le wha afotutupo le li pāle mia o Christopher Luxon, o se tasi o vaenga mua le porkalame o le nasi e singa wha le malo i Samoa. O lo wha lia le tusi talo sanga e tā ofi le wha o ngā ino le suafa, o ne le iei se malienga o suri, e wha asino tonu iei le suafa matai.
I le polokalame o lo wha ilo ai o le atau nuu le pāle mio New Zealand. Malana umalanga i lu mamau to le malo i le fou. O na asia si ai leo le tū lai wha alo alo leo leo. So ai ma le ava o le whailo inga leo le awha ai ai. Ma le suafa matai o tui sinave maulu matotua. E so o ma le sainia ni marienga po Memorandum of Understanding se tolu. I le vale o le pāle mio New Zealand. Ma le pāle mio Samoa. Le sunga la audi le mali atoa le watea polate va fosi. O le awa uri le te o le lua a wai le pāle mia le talaina leo le maketi fau I savalalo. A e taua lunga le aso mua le asia singa wha le malo le li pāle mia. I se tali wha alo alo se tau mo whatanga le afiafi. Le a whaia le whale tali malo o le tau Messina Island Resort. O le tali ngā malo sa moa le amatanga le niwa I aso le asia singa tau waloa. A le pāle mia o New Zealand ma whaatino ai se tasi o wha alo alo mawalunga. E tu sei a tātou tū maanga nuu, o le whae e ina leo le suafa matai lea te tai wha le malo. O whasiringi ai pe moni o lea wha alo alo mawalunga le malo sa moa ma lea te nuu, na mafua ona o se mori manao, mai le pāle mia o New Zealand. O mafua lea tūlanga ona ua te ena le ofisa o le pāle mia o New Zealand, wha pele ofisa o le komisina mawalunga o lea malo I Samoa. Le iai o se mori manao mo le whai o se whafoto tupu. O whaeloa I li pōti le te ena o le iai o se mori mana o le pāle mio lea mālo I sona suafa matai. Ina ua li pōti ai se whina ngalo le pāle mio o Samoa. Lea na ia whaeloa ai lea o atu o le sui o lea mālo I lo tātu utanu, ma whaeloa atu le mori manao. Taunu mai le whia mai le li pāle mia, I le tāle se furu le whewhi le sa, mai lo sa o lon whalten mālo le song fua, tāle valu o vai le whia lea malo le mālo, a fia mai lo le faltari fa lo sa mo I dum I dum ma fa lo malo a mo fa tu lai fa lo si si fo malo e lua ni silam sa mo fa tu lai fa lo ton ta pena lo le la fa fo topo awana o mai lava le o fisa ai kom sina New Zealand e fia fa se sua fa pa fia li pa mia o fa tu le o la ma fo nga o fina ngalo e pa mia Failon suafa. A meu tal sanga me lava eu fa fitai le tu. O talia tato free visa pa. Matai mai e visa matato. Wa. Eu ora vor kai miar ye. A ka wa mau ro kongi e. Era vor mereva pe. E mo ta pena la ye. O ro tiu te fa matai samo. O ro tu mo zamo. E o lauto tua mo mola lea. E fa free visa lo sa mo. Mana ia. E re ko ese skaibi. Mana. E lo boila ngale la fola o le tu langa fa u fa malo political relationship and culture relationship. E la fai. Le finangalo le fionga I le pāle mia, susunga la audi le mali atoa le o te apolata va fosi. I le polokalame o le fofola le fala ma le pāle mia I le asofora I le ua mavae. I le whafotu tupu o fuafuaina o le fiafio le sasana whero a iei ali I mawhaipule, o le fio anga o matautu I a pia ma matai o le fio anga o pia, e soa lau pule le nei mataupu. Ma ua whailo ai e se sui o le ainga I matautu, o le asori tu le fio anga I le awai, pe a whai e whaau au pea le whaongaina o le suafa. E leiti tifo ma le tolu se furu le au whaipisi nisi la iti o le mbaua ni awanoa, e whaatino ai ala tau pisi nisi le maketi fau I savanalo. Ma o le a whaatalitali se awanoa, pe a mai ani ngā luenga o le ato e whaale lei ai, le maketi funga lei. O le asforeile o mawai na whailoa I atuai sui o pisi nisi la iti, I la tau o le mbaua ni awanoa I le maketi savanalo, I le taitai o le malo I le pāle mia ma whaatalanoa ai o lato wātu ngalunga, I le mbaua ni o lato wāmanoa. Ai sa iai o lato suafa I le lisi o pisi nisi, e whao ngā ina lea maketi pe atatala. O whailoa le teitai o le malo I le polokalame o le fafora le whala ma le pāle mia, e lei mai ale tausanga nei ua mai anga luenga le ato e whaia mo le maketi funga lei, ma maua I loa ava noa mo le au whai pisi nisi la iti, ua le maua ni ava noa I le maketi fau I savanalo. O le teimi nei talu na tau fia pisi nisi la iti sa whaia, I tuane o le maketi savanalo o no ngā luenga o le no fuanga o tutuai pasi, whapea ta vale le tunu ulau tele, o le maketi funga lei na si itia iai. E o fo I le fili maketi le tae o le aso sa o funga lei wa si itia iai. O le taunga tau tonga fitinga I fafo mo ngase mai Samoa,
I lātou lo maua vanua i le porokalame le malo e si ma i atua i fafo. O fiti le isi atu nuu o sila le malo e au fia i lea porokalame. Wa whailoa i le minstau le soifua malo loina, le tō whawa au salu malo lo fi po, i awalo viso ta inga le malo. O se tasi o whale mai te le i lea atu nuu wa wha o mai sona manao, e fia viso swani le tonga fitio ngase mai Samoa. O le mafuanga leo le malanga iai o le minstau e whaia tala noanga masui o lea whale mai. O le tāua o fiti e pe o na whailoa i le minstau le li poti le newspaper le Savali. O le lata mai i Samoa. A wai ai ngase e lea fatia le bamao New Zealand ma intia, i le tūlanga o malanga vaalele, ona o a fianga i o lātou ngase. O le tūlanga le leo fiti, ona e mawhai, ona ngā iane i aifo mai o lo ngā lulu e intia. Silia le 10 miliona tā lai whaalu le malo le tūsanga, i le whaatupeina o le porokalame o ngase e tonga fiti i ni tia ma New Zealand, i lātou e le mawhai o tonga fiti Samoa o lātou ngase. O nofo sauni le malo au Australia le na porokalame o malo si anga whaafauina, mo atunu o le Pasifika, e whaao o atu le tise i a inga mamau ese manofuanga o iei leina le tise lo tātu utanu. E tu samar se lauma le 5 a inga mawhale komiti e 5, o le a fausi aini no fuanga e whaata titi ai apa i ila po solar panels, e mauaile le tise mai le malo si o le la. Stasi of Soswani Australia na whaailoa le minstau le wa i fafo lea malo, i lana malanga wha le malo na whea ai Samoa i le masina o Februari. O le whalaptonga le malo si tau ele tise lo tātu utinu, whapem tanga luenga o tina mtama i tai, a tina e o fio anga maanga fiso tai whapem tanga luenga o tupe le malo, o le anga lulu e le whaatino ina o lea fiso swani. O ainga sfutasi lo wha mautu le motu a polima, o le aao fia fo i le fiso swani le nei, ma o le a mauai le tise le lua sfutfai tu lao aso e fitu o le vai aso. O le te mua le nei o le vea i Samoa, i lea fisoa swani ale malo o Australia. Tala amatai o le nei vai aso fau, soifua. Talofa, we're the casinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a o lapi marina. Mau pelo li tio. I le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Mai kala tapai no kala wala nei taimo le tai au so te mai tātou sui Samoa fa mai le PC le malanga tu pesenga nga i le taulanga ia o kilani nei vanga le tai au msara ko kere vanga la o se felo ai pa le mengi sila mala au malanga ale mau mai Samoa o le PC a mata lava pesenga va ko vai moso fa solo ko funga lei se e pa ia lava Beach Road i o le taulanga ia o kilani o le kaulanga ia pia o le taulanga na ya mai fu mai mal update o pia la to mo tato lo fa fu mai le FM 106.1 Radio Samoa i pia o tulanga na i le traffic i pia nei foi banga tao tato yo kilani nei banga tao pisi o runga la wa pisi masani ma le foi fa na tu nei avata vale ma lo le foi nei tao fo avai pisi la wala mo ngai fa ngau mo li la nga fa mo se vai ya neta mai Abe fa mo nei fa na te me korosina wala fa mole lungo taro highways Facebook local malanga mai o sifo la okay mai highways full varule sa mai o Green Heights pasi mai fenu pai fa so mai Hobsonville pasi mai lo was my Westgate city bound ia fa so mai nga Royal Road Lincoln Road Terra 2 Filorova Terra 2 anga Rose Bank around Point Sevelia and Western Springs poloka nei vanga tai au After mai le highway lo se fulu, fai si pisi o le tano, Point Sevelia, Mayoro Road on ramp, anga Dominion Road on ramp, Poloka, flow le lei, mai ape apasi mai o le hanga, la pisi la flow le lo se fulu le malanga na malava lele, fa o mai le southbound lo se fulu, Massey Road on ramp, la pisi foi, flow wa, ta Poloka lava pasi mai o Puini Road anga Lambi Drive, Rainbows in Malingo southbound State Highway lo se fulu anga southbound State Highway 1. State Highway 1 around Hyde Brook, Tip Top Corner, Mount Wellington, City bound. Poloka, they bang on the tile for the Malanga Mino. Sure, Lunga la Walla, they time on the tile. They say, Fat of Lave to the Mino Leo, I'm Tabale, Ma Loli on site, Ma Loli Foy. Some of the more perfect Malanga England and for tile. Radio Samoa. Taslima Ivatol Amo.
Vai ngala tamale nei le tala o le tau a o whangasolo le talonga New Zealand Falani o le Sevens o lo whaia I o New York o le sailia leo le tūlanga lima. So o leo ua umale awhataimi e o lae li la New Zealand Fulfa le fitu a Falani ia o le talonga na lo whangasolo nei taimo le tai au ipu au tū le vaenga te mai tai e final New Zealand ma Australia I le vaenga o le I e final fiti ma South Africa a o le talonga na lo whaitemi nei o le suaina o le tūlanga lima I le Wafarani ma New Zealand nei taimo le tai au vaenga na tamali talo le tau luas futolo lo ilma whanwhana le e Samoa nei vaenga o le tai au fau e tu mauinga le tau I Samoa I le nei asonga fua o la matele la vaina awa ia le tau I le tela vaenga o Samoa ki o kala whiaunga le leima le tau no watu le pandemia New Zealand ma le amalanga ia maniso fuwhanga te pena ia mo le nei fo ia sumo mo la te malanga I Samoa tu mawinga le tau le tunu im whaina o le tolu suma le tasi degrees Celsius mo lunga le bevela wha mawina mo Samoa I le so lo suma lima ilona mawa lalo panga umala wale tala makalame Samoa ma Amerika Samoa lo tara mafutai ma lo lava whaptail whatasi mai ele nei fo I taimi o le tai au Australia, ma lo se forma nuia nei time o le tai au fou. Ko si ko mai falangi sur ka fifi. Fain ka longa ngi silam falangi le fai. Va talo fa le tino lo mo Canberra se fulo lo il malu lu nei bang o le tai au wingo le tau lo mo Canberra le so o le fa solo ina awa o le tau ni so time. Lo so mo le malu mo lunga le vela o ele vela le I Canberra sfullo lona maulalo fatalo fa tino I Melbourne to tele pa anga fatalo fa mai Melbourne ne foi tai sful fitolo il malu le air ele ne va ngole tai au la fa solon pa utimu mo to le so lo suma lo malunga ma fa fa mawina mo Melbourne sfullo no lona maulalo le balo le tino fa mai senior stadium ma lo se fo manuia ma ne il ma fa ne va ngole tai sfullo volo yai wingo le tau senior Australia le so o le fa solo ina langi le leile tau I le aso a toa luas fuma leiva o le maurunga nal bevela le efa mawina mo sini Australia le so se fulu malvalu I lona mawalalo ya le mamano le janu ala papa Brisbane Australia ma lo le sui fual nei tai fa si bevela le kaya luas fulu o lo yele ne vanga le tai au la matele na awa le tau Brisbane luas fulu valu maurunga le bevela sui lona mawalalo ia ma nisi folo fa fong mai Perth Australia ma lo la versi fu maria nei tai los fu le ma fan fana la sul ma tango fiele la mo to nei aso fu to fu tasi mo lo na le vela fa ma wina mo Perth Australia e le so per fa ma wina na ele ava ai tau se mal tau il no fanga fa salongo radio Samoa tama ki ma kauro wa ki lani se fu limo lo il malu lo ne vanga le tai au Papa ya tifafo lo o awa mai ale mana le timu na pe fa man mai ya le fo ka vala mai malangi le lei au winga na tau le so le fa solo ina awa malangi le lei le tau ile telo waenga au kilani lu sumba lu mo lu ma fan fana fa mo wina mo au kilani le so se fulu mar tolu I lona mawalalo tai au pa audio le amanaya sul mata ngo fiele la telo waenga au kilani tai au Luas fun mat fa mo lunga o le bevela le efa mo wina mo au kilani I le aso tai hau sput fa lona mo la lo vai go to atu lang le leile so lulu lang le leile stoffi lang le leile for rele fa na vola sto nai male aso sa ma ga ya mai so le ka ngi va ya so li ale foi mai foi ma fan fana se ka si ma fan fan pe fa pe ngi ma singa ko I sa mo le si ma singa pe au dia e ma fan fan fo ya fa koi fo ngai ma Fau fai va de ia de ala tau mai le tu mo ka ko le aso tali mal fa fetai o le vai ngala tamana na talo tau nei foi vai ngala tai au le tau tu mo le Samoa Sprolima I va tolu amo e na o se fulu maleono ua te ai nei ia le tu la e valo taro tala mai Samoa pe na fa fonga le tu nei tai au tu fa sala wina mo e pe tale tu la se fulu malelo le so mal fitu po ana nei o tala valo le tai au la Moises fa pongo talo tala mai Samoa mal fa moi o la fa tele mai tulanga lo ele malanga al palmia New Zealand malanga e tono Samoa pe ona tonu ele po na po ya o lo fanga solo pel talonga New Zealand falani le to 2 minuto lo to toe ia mo le soina tulanga limba ia o le teto fito lo fanga solo e New York il ne foi tai fo ia la sorko foi kusa uma le marlosio awi foi fo le marlosio mo falangi ala foi mai foi pui mai New Zealand le lei
Sifuri fitu la wacha anele tu la valu. Fo e ele leo no si mai la mai mo la fa fonga mata leva yaso. Tata ma fasamo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua o ia le vao I whangalele. E whapele tala sai whale a lupo se ali tele ingo I a whangalele. I le whanua o whangalele, na o lai ni la au sa sili o na manu iai le nei ali. O le ifilele ma le pau. E masani o na whaongala au nei e tā ai tā noa whai awa ia po umeke ma umeke. O le tāua tele o nei la au, na o ai lava ina tau e whangalele o siana whanau teine o ifilele ma pau. Na ave tala o teine nei. Ma whaasese ina I tui manua, o na malanga mai aile e fia mana mea I se tasi o nei teine. Na whailoa I mai tui manua ma whangalele, o na whaailoa le tui manua lo na manao, pe ma whai o na whailoa I le teine o I filele. O na poloa I lea e whangalele I tau le lea, e o I le vao. E tātuu I lalo le I filele maa moane lea I le aise I sila I tui manua. O I tonu e maua I le upu, e na ua tātuu I lalo le la au sa sili o na tā ua mamang. Ua o ia le vao I whangalele. Na te isi tupu o tui manua, I na ua vaai atu, o le o ngā la au, ai le o se tamaitai. E whao ngā upu ia e nisi e whaamatala ai se whai ngā taulanga ua, whaalalo ai ni mea tā ua e momoli ai se mea lofa. Mai tawantu ua e le tu ua ni le lei ai au maini masei, taritonu lava, ua o ia le vao I whangalele o na olo manatu I le mawhitanga ma le tātou tamā whaaleangang, ia, whaamanui atu le tua. Ua o ia le vao I whangalele, ia manuia lau whasonga. Sola
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. O lea o te tala ina nei whaatali noanga mō fuafuanga whaalitausanga, a te pūleanga anu wa au kilani. Mai mātou te mo o mia sau manatu whaalia. Ia mautinoa ai, o loo mātou wia ala sao. Anga ia nei le akhaveyourSay.co.nz/our plan. E whai lo mai eiso finangalo, ai le iau lia le aso lua I Raumati. Tamaki Turiki, all together, Auckland. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moemoeina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Te le awala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5.5 Great South Road Manukau, Berili mai le 2.5 ono onu whawha, 2.5 ono onu whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. O e sauni malanga I Samoa, maratua lola moana rentals o loo whanga solola da whaapitoa e 20% e pa uma o lalo ai te toki o Taavale pe a tolu pe sili o tofo I aso e te whao ngā I nā iso se Taavale. E mawhaiona pikile Taavale mai le malewa lele I whale ono po whangali I whaapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe mumori e tofo I le whale tani malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whaapitoa. O loo I ele tātou insurance cover te fili mai ai ina rei tupu se whalavelave. Ai o loo I ele wha mama avenga. Maratua o loo I ele tātou account New Zealand pe lafo sa ufo I le moana rentals e wha o ngā ai le Pacific Easy pe wha o ngā lau credit card e wha antino ai le tongi ina o lo sa. Mori si wha amtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono po numera masani au kilani o le 2.5 ma le 2.5 valu wha ma talo sanga e transfer o e I le moana pe asesiane I le tātou Facebook o le moana rentals po le tātou upena ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitoro ina oi a oe malanga asiasi I Samoa. Taraflava o David Tuale nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima I watolu a mo Samoa I amanuia le nei aso. Ai oe, I o fōlinga ata ata.
lau mata fia fia Amio tau sa avia Ola tabaputana Ua o le loina lama Le mapua anga Ua lai o le nei mala Se mea apai ngata Olo nei fia fia Ai ui ina liua Peo le vai o sina Pali mai a funga o so manatu Pe te alofa moni ia te au E fai mo fie o na paabuku Pe a fai dua e musu Pali mai a funga o so manatu Pe te alofa moni ia te au E fai mo fie o na paabuku Pe a fai ua e musu Vetu e o le langi Fingota o le sabi Se i tau maia se tasi Ko fea e ala uhani Mo oe o la upele ea O la umana mea e toa tasi Le nei ua mo atu E au noa pasetani Sauia o e la dia O lea sa o filifilia E monia le uputusia Kupula le ngata ai pasia E ui ina o la ngona ina le mafatia Ai tu mea ia Fungai lo pai talia Vali mai a funga o sau manatu Pete lo famoni ia te au E fai ngoki e o na paabuku E a fai kua e musu Tofa soi fuala upele lo wau Momo nga ua le taulau Wa motu si atalu le tu ina nau Pia pata si e pa abamau Tofa soi fuala upele lo wau Momo nga ua le taulau Wa motu si atalu le tu ina nau Pia pata si e pa abamau
Whakawhanga mai Leone High School ina ua toi lua se fulu ma ono mino tolo tōna tālo le tūlai i wale tau tomo hori pere samas whalima i wa tolu a moa sunga fua vai aste tasi o mo lewa no le tāra pakalame ma lua le tai o tala noa tuan mitanga luenga lo leo tamari o le tunu le whionga le Santini tumara bao siki a shiu ia lo whai whonga le komisina ma mitanga luenga lo leo whai loa moro tu silfia moa so fo iloa te leo vaenga whanau i il tau tua mitanga luenga lo leo a wale tau sia ma le file mule lei ia so se vaenga o lo alalam papa o ile tunu ia fa pena fo na matu no foi matou ia fio belta po kala mele ta lo fio Santini tumara bao malo si vozo vi ele i rale leita vai nei tai au ma se fo le lai por vi inga mal fa tai le tu vai nei tai au fo le ola mal malosi ia le aso fo i fa popo i le ola vai ma fa tau va o ona le tua fa fe lo i ona pa ia le tua se fo i te mantina ma tua tu pu mai o tatu tunu ia ai mai se le lo tatu o fa fo nei tai au ai le fai fun fa lo inga la u fa longo ka ta vai ma lo le se fo ma lo le usu le nei tai au a mele weekend ta vai mania fa tai vale le sa no fio Santini ia ai le na mau pisikele o ko le ile Pacific Festival for ile fai on vers lua so le kako festival le sa fai ta vai yes e over male tolus fu fa la to ia na a fea ia le tato a fa mo le ana fai to sanga umba ia o le faftai ta vai o le faftai fa pitoa le tato tunu le ia ma se fa la e ia na vai ngala i sa tu peita ia o le pe ia vai te mi ta vai sa tele na ia misa ma vai nga ia mo moli le faftai le tunu ono lo tau lang o fo ngalu ngantanga lu ngalo le ngata lo tu wanga le malo tu wanga lo fa inisi fo yo li mita mai tai le ngata me tau mafa a o le taimi fo e tala no to vai e se le tau o le vai ngale ia sai fo inisi fo te mali o le tunu sa la tu fa fo ina ia le tatu Pacific Festival ia lo se le Lorenzo ma a capital sai la uia le sa MC tatu fa moi ia fa ftai ia le la ka ko kapenga ku molisi e fa ftai sa mo lo lang fa ftai lo wanga le fo ia e fa ftai fo le talio tatu fo tuanga o barsa ngole mo le loktil malo fa ftai o le statement tata no le Polyfestival fa nau il nei fo yaso ai o le ma ua le fo ua matanto e ma o fa mo monga tanga luenga lo leo nai fa no fo le o mo lantu wola msalpe mo fa tas malatu tina po bang fa pena sei ta vai mara tua la lo vai te mi malu o le si le ta fo tuanga ile atunu fa mo le mai se la vai la to ia yalo ma fa na laiti ia mai se la fo i ta vai o le te mile nei ia o tau maruru i wa si la mai ta vai fa maruru la tunu o le o fulo ma fa jo se ta vai o ve ti maruru o le si le vai nga o vai e male pole ntanga lo nga le o no wa inisio alo ma fa na o le io o le te maruru a o ma se fu ma tua e te tau na e tala no le i se fo ma i tu lo fa fonga le tunu pe a fai o si tina po o se lua te mile nei o ani si o vai ngai pui e se fu o le whanau no lo vai mo mua a le tau mia le whanau o lo se o na whata o tu o lato muenga a fai foi na e pa ki le po na po o se po fo ile le te sau i lo la po no mauta a vi ese a se no fuanga ma se muenga i mo moe e le whanau ia walo lato sango le mu o vai ngai nei te vai te leo le vano ai mafai ona pui ai pita ia si fata mala lai titi o tato o tunu o mama wo so fu o le fana ta vai o le Robert foi ma wal tom tanga ngalo leo ia la tu fe pule so fu le lo pola ma fu anga leo na la tu fe le tu la tu ma ba vai so uma lava ta vai vatu tato so ni ma tato o la lo tato tunu ono lo vai le silea fa fita uli ta vai e fa ngo fie io no fo ia pita yan o lo ia lava fa fita uli ma o so fu e lo titile le vai aso ta vai to titile asale le aso ma ila to to mo fa e pule la to so fu ma ila to fu pule so fu e fo ne ta ya titilo atu tato li pot inisi ma so fu fa mo le tala no inisi ia fa ini fainga o fa fita uli fo le o afia ai lo ma fo fau ia mo fo loto ia po lo fo tangata fa mo mole a vai e tatu ai nga fo le lo ia la to lo nga se ma fo fa mo mo samu fa mauti noa o lo fa o inu la to fala au o le me pito si le ona ta ua mai o la uti tiro ta vai se vai nga fa no no o ai alu ma fa na light
o lo ua whaia le vaenga lo le pule le soifua. Matua, siaki le whanau whamole. Aso unga kuaila onga wa tauntala noa le whanau. Ono niso i o whanau nei o lo o sawai nei tonu a onga tawai po lunga for online. Matua whamole, ma te tūnunga o tātou penga te whailangi o lo whaonga ina le whanau. Po nisi nei o vaenga o lo a fi e o lato mafofau. Ia le punga arka ki koko wa me e se ka ua malau muri tawai. Au le ua ki koko. Pe koko pālangi, pe koko sa mo tawai. Au lo maua le avanoa. Mana tua tawai. Wa avanoa pito silia ona tau a tate tala no. A tonu a whaina lo fina ngalo po lo mafofau le tūlafonu. Ai o se tātala noanga. E mau ai se mapusanga mo e manisi o mafofau ngale le tawai. Mana ia, mātango fia le whamanatu nei whaitai au fau. O whaonga lima I tono a inga salts, tono a inga whulele ea. O, pisi wholu tō mtanga ruenga vai o le tūlanga. Ele o fiwa le tunu tawai o lo pumuni na la whaonga ina ni tae au. Whaftai le tunu o lo talia ia whautuanga ilunga le tātou porkalame. A ona toe whangwhangua ia ila tau e lo talia ina. Whamole mole. Sila mo muai vai nga fianga o ile tula fone lo fatino ina o se fa nga lima misala vai tonu ai nga o le sila mafuanga tavai o lo tupu ia fa fita o le pe o le pule le soifua o no ni se la to o le infante tanli ia sa wanga I tonu ai nga le ngata ile tino a o le mafau fa mole e misala fu le fa na o le temi ni tavai o mo vai taimi asa ka ko ngofo foi la lo koko tulo fa fonga la tunu ma faile ma vele le vao ma faisi vaenga o le tunu le nei e se talungo so fonga butato ye so titi le ai se tama titi lo ye se telefoni ona fisili ngiele o se kupe ainga fa ka worker fonga ka me tulo fa fonga la tunu ma tua to sila o le fai unga wo e fai le filfininga wo e fai a wala to I telefona ai tala no wale sile vaenga te leo matu o lo walau mai wa nga o sa worka me ki fale poku telefoni lo iona avele ma vaenga le fifi ai matu on fa o li mal fa na ai leo le wala le fo I se fa fita o va urunga li o lo fa bes fa tu pula I te vai te mine nei ma tu ta vai e fa manino le tunu o le faia le o seisi ya wo po so to lua e se mai lo to lua fa ipo ele o se whawhita uli po o se soli ngā tūla whono le atunu ule nei whamole mole. A wala te se iwanga nāwe whaia ia winga whapea I sesi o lau whanau tu lor whawhonga le atunu po I la tau I eimana o ngā whapito o le mawhau po I la tau I lalo I whasumalon tausanga o na avele mawai ngai o no a whia tūla whono whamole mole le tātou tunu. E le ma whai nei wala o mai pen whainga whaingi morianga o loko o whailanga o tamapo o lana o teine fo whamole mole sa moa. Ele o se tu la fono le vaenga le mai le te taufo ona e fa o lima I lo to lua pe a fa win tu vaenga fa pe e ei lava wala so la pule ai pe va un tanga lu o le si ma sa wanga tonu ai fa yes fa tu plo ia te minita vai mana ia le o le wa lo atu le whanau mo le Polyfest nei foto sanga ia o le sa le lei a lo to ai mele le tunu fo sanga ia tu Pacifica Festival fa mo le fa pena fo mo Polyfest nei whanau Tawai, e whai asi whaplei no tanga luenga pia o I teimel Polyfest alo ma whanau ai sea ona I ele teime le usta ia I ele whanau ia mātua I mwhautuanga fo e whai aonga. O le tātou Polyfest ele o se malai fusu tu lor whafonga le tunu ele o se malai whae lau o ngā malau lele whamole mole sa moa o le no fuanga mai o le porkalame le nei mana nei whamoe moe e pati ai fo I mawhaali ai fo I tū maa ngā tunu ese o le Pasifika mai se lava le whanau e mana o mia lau lango o le tausanga te ni tawai e o mai isi mātua e mai whanau mai o mai o ngā ia o le afula o le tuli whafoma ave I whafo ia I mātua nei o na le maua leo le avanoa ave le lango ato I alo ma whanau o le skame kiki ese le lei o lana siva malana pese pe atiru tilo mai o tu watulo na inga whaftai mātua mo tato aingo lo lango ina le whanau pe tei ane wa vea lea mawaenga inisio I tu o whaali e whaale mawhawhau inisio whanau fo I no whanga nel Polyfest o whaifusuanga o lo ia onga o lea ua le mawhai ona whaatasi mele tausanga ni ona o whai se whai unga I wha malolo le lei ona fusuanga ia mamisa I le wawa onga o lo nauinga o le whai unga le lai se au lea onga I le tausanga I wha besi tui o ile komiti la tau te whai se whai unga wha mole mātua
Ba ai vai tau mafa le whanau o la walava ma vaenga na ina ia whamautu wina mo le tātou whamoe lea. Mo moli mai le whanau ma tala noa i le whanau se no whanga tu e piki e ila tau. O le tō tele i o li ima tamai tai o mtanga luenga le lola mātou whainga luenga i le baiaso le nei. I le tam whainga le pui le saunga le mua alo ma whanau. O le si vaenga o lo vai e pia whaias tō tele o alo ma whanau o lo whainga luenga le ngā o i tawai. Whamono mole tala noa wha le whanau. Awe sina se leni mātua i le whanau, ona i ele taimi e fia ai e le whanau pēta i ane. Ia elo i eisi tupi ono o le tūlanga whapea. Whamono mole whai wha le saunga le mua le whanau. Ia, mai e watu fori whamalo i mātua whai a ongolo au ina ia porkalame ia masiva ia ma le whamono mua le whanau. Maua e alo ma whanau o le tātou tunu e maisi o le tātou tunu lau tele se pali fia saunga le mu ia malafi le mu le lofo le tuata vai. Alo whaftai mātango fia le lei a o tai ei il vaenga o le whanau ia o lo whafong mai nei mātua moli ta maisi la o le tai saunga le mu o le whanau o le vaenga le o lo whamanatu pēr me tanga luenga leo. Whaftai ta vai a ua tuai alwan pe le mu pelo sa awe ki koe vave ona i se vaenga i ono a fia i saunga le mu o le whanau fuspa o le whanau mo lato le foa te tau ona whaia e tu sa imba le tū la fono fast food kilometer tato kolosi mo moli le whanau i luma o potua onga pe ama whai a le ai tu luma le pao le a onga whamauti no o le whanau 5 minute le tu ole a onga o tauna i o mātua e pikina le whanau whaftai mātua o whai e pēr nei ngā luenga wai le whaingo fia tawai e le whaingo fia ngā luenga ne e whaftai mātua mo le tau lango le whanau vai lau pō kausanga fōlau pō ngai pō tato siwa e wot pō es kam kiti ata vai whamonu i ele to i alo ma whanau i au onga whailo whenga iai ia ele nei aso mana nei vai aso whaftai ta vai Mantua le tino ualo i telefonia leo e te wala au iai so se taimi lava ai fua le mea lai tupu le taimi o sao lea whianga sa tini ia whaftai ta vai ele o au tas i whamonu mole ta vai o le tas i alu sao lava le ele tato au ta telefonia mtanga luenga leo e te lipotia i se whaarau whaafose o lo tupu le taimi lava le nei o lo a fia i le saunga le mu whaalanga ina me tō tino ia e mese fore la matia o le soifua. Tasi o lumbar tātou numera le lunga lo penga te whailangi po o le telefoni foi e lipotia i so lava se vaenga i te fia tala noe ma e fia mama lamai ia ai leo se whaarau whaafose. O lua tasi o valu whaiva ta vai wa kaunga kongi kola ka ua ta vai paisi telo le tātou tunu o lo vai paisi telo tātou tunu alo pumoni ta vai awe ke puli e talia lava lau mai e te whafo i atu wala au pēwhai ua misi ia ai o le tātou numera na e mau wale fsosoani lau lavanga ngana e le ngā tei vaenga o le tū la fono a o lau ia te tau whamu ia le tua le tātou tunu a singa fo i ora nei vai aso mana nei aso ia whapea fo i lau sunga ta vai ma le tātou wale sasara lau ia mau le tātou tunu se vai aso fia saunga le mu ma le fi le mu le lofo le tua tātou e wheloa i le aso ngā fua le vai aso fo ta vai so i fua mai manuia Whaftaila whianga sa tini mo le tātou po kalame nei tai au mo ne whaiwa amata le mea so ala vātu Taila va tavai no fatire ati le whianga sa tini tu marwa siki a shiu mo le tātou po kalame mai le matanga wenga leo ne fo i aso ngā fua i no Joyce Futolo bino tolo talo le tu la eiba por kalame malo le tātou radio Samoa Sfali mai futolo amo mai matu umo lava mtatu na moni tamai tila ora nei tai au malo lava le pesila moe Tatiana Band Se te ufumana au Te tuma i lunga o se lau I lunga o se lau Ua kua ina lona manongi e le sau Te peiko se te ufumana au Te tuma i lunga o se lau I lunga o se lau Ua kua ina lona manongi e le sau
Eva mali pese. Malo le whaafonga Samoa. Malo fo ile eva ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson. Malo lava ole ona sa ia veta vale lunga la wala ole olo ye lava mai ngola wala lo faisi pisi ne nei vai ngola tai au tau fe lolo ya me se tato lo malanga mai sifo le highways full maleono pa wa vai ngalo to mu mai ole around points of Elianga at Western Springs city bound pa wa nga vai ngala mu mai tato lo lunga highway lo se full la flow le mai le tano around Mount Roscoe to pa na vai ngala mu mai southbound Floaty Lee, and also around Rainbow's End, Lambie Drive on-ramp. Te pongana banga la mu mai le highway Luas Fulu, pisi la titia Luas Fulu malanga le malabalele. Ya mota to malanga le tablanga Kilani mai Southern Nay, city bound State Highway 1, is Tamaki Road on-ramp, local like Titi and around Mount Wellington and Ellerslie Pin Roads. Te pongana banga la mu mai. Otherwise, la flow delay ya. Na fo uta felo mai North Shore, city bound Northern Motorway. La wo mana ye flow delay mai ne bang o ta help. Ya ole vainga fai uri nai wala wala. Dai time o ta help. Ta to uma ta vale. Fa mana to masani lava tar bukalame. O le saunga de mua oil fa foina ta vale, saunga de mua pasese lo tono ta vale lo e fa foina. Male saunga le bu ta vale uma lava fewa so se vainga le au elo fe malanga inga le ne yaso. O lo'o I yo a'ao. Tau tō mora mora Samoa Sfoliva Iba tolu a mo. Ina wato e fitu mino tolo jora talo le tu la Eva. Mana tō mora ia mai ora nei tai au. Whapai moi moi swaponga o taru telefou. Ile tau leiva. Ile tau nei mala matanga nei vaso tātu ia. Onisio whawhi whianga mo oe. Ne foi tai au. Aso fuara nei. Sfulona I aso mati au whaka manua whilua sfulona.
Talafalava o aola pimerana, mau pela o litio, i le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Pero i sila i nei iaso, tala mo lau whafonga mai, tai a manuia. O lo whawhitia e official parliament i sila i li poti whapea sa tālsanga ina Christopher Luxon i sona soa whamatai i whiwhaia. A lo mana ina nasi si ngātu Samoa. O Luxon sa tu ua ni sila le pōna pōmola na au malanga moa so i tolu i le Pasifika. Leo la la tu wa sia i matonga pe atu o Samoa. O le avanoa mua lea mo Luxon whaiaita le noang whaavao malo ma parliament fōu o nei mo tui lua. O mata upu wa solo le nasi singa i le sole i Samoa. Le au fiai ma le fono tanga ma le parliament Samoa le sunga le lau le mali e toa le o te polata i vau Fose Schmidt. A se sia o le tutula i whaaloalo le leo ma le sauninga o le awa whatali le tino. Le foi u whata oto ai ma le whai o le whafotupo le parliament i Silam i le swafa matai le o ta wai o tui sinave ma ulu moto o toa. E whatali tano anga le parliament ma niso porkala me whasala lau i Samoa sa i whadi ai. Salongoina o ia le hai komisioni i sila i Samoa e whapea. O lo tau sanga, Luxon son swafa matai i whiwhaian. A betai, o le so upu mo Luxon sa ia longo le jori sila, e leo sao le whamatalanga. Ma ia tā wai o le whafotu tupo si swafa matai i whaia, o se whaane ne enga mawa e tele le moni i sila. Ma whailonga ele malosi o so tanga ma Samoa, a e leo se mea sa tau sanga ina e Luxon. O le matanga ruenga o le vai whafo ma whatau ingol o lato whafikia fo i lea whamatalanga. Mata awai sa tāpaina le hai komisi i le mua tu inatu li whaalinga moni fol flanga taua. A e poni whaalolonga e whaia. I nei e mautino ai, i e tāpena le parimia. A re taminei le na o Luxon i se ulu ai parimia, a e po se sui fo i o le maloni i silo o whaia se whafotupo se swafa matai Samoa. O parimia mua sa whaia i ei swafa matai Samoa, Sir Robert Muldoon i le swafa le asapai, David Long i swafa Tangaloa, Jim Bolter i swafa Nanai, Sir John Key, ia to ole Savili, Sir Bill English ole swafa le urua i ali i o Tūmoa, o le minister vai fafo Winston Peters i le swafa va Vasamanaia, tai mo le partia le leipa mo le pulenu talo i neo au kilani Phil Koff i le swafa le mai ava. Ma le tai ulu le partia le National Don McKinnon, po le suika iulu o le National Don McKinnon, sa ebo mua i le swafa taritinga Samoa. O se tangata no Amerika o tua ia le malanga mai ni sila nei, mo le whaatino se fasio te ngata i se tau sanga se kulupu. E wha maabo poina sori ngātu la fono, ai le to e te liu non ai ngai Amerika. E pia na whaelo ai nei le to ni sila. O se liu o mori e nei le tangata vale ino se tamama tua tonga o kilani nga lue o se tiliva fifi ma meli, ia tui polotu vio o kilani sau te sae, po au kilani rei sa ai saute, ia au kuso le ruafe marero furfaa. E te tonu ia leo, o le tangata sa to i te riu Amerika ma tau mawhai e whasio tia foi, se isi tangata. Ma ua mōria nei Amerika, ma a whai e whaamaoni ana mōrianga, e mwhana whasalei nei lolanga a toa e wharpipui. O le so tanga o le ali ima le whasio tangata e New Zealand nei, sa au fiu fia, i le whaali lilo o no le whaawa wino le whaatununga tustusia. E tau fia le whaailoina, e peo na umia leo, e vau i e le whaalau te lino tūlanga o tua inga i le soringa tūla whono. Ai ora sforile te luaisa avesea e te mai tai whaamasino Jaji Helena Yelovich, ia nei whaatununga te wala mai i te te le tu New Zealand, ma le to e tā paina leo i le whaawa wino le tau whinga. O mwhaineo na whailo e leo New Zealand, o tangi noa pahulu tangi, e whaamautu e Amerika, e ele te tununga sa awina mai New Zealand e se kulupo e whaamaba poina sori ngātu la fono, mo le whaatino ino lea whasio tangata. E ele anga o lea tama i atu I polotu vi e limas mai betu sanga e leo le tangata tonu lea sa taula I e fasiotia. I wha maumonga o tilo ele le tioni silo lo tua iai o le e luas malon tau sanga sa awai whaatasi marisi e leo whailoina ma wha o le maliu I a vi. E tusa mari wha maumonga at wha masilonga o lo tua ia leo o le fasiotinga e muni mai lea I se whaasolonga o te whananga sa whaie au kinani sauke. Sa wha maabo poi nei kenga pitai. Sa le mwhauna whasio ti ai le tangata sa taula ia e peona tua ia ai o se tasi o le ainga o le tama o maliu. Tua ia ai leo o le kulupu le ai awhi e tangata si tēne ki wima Amerika
sa ngafa ma le whaau whale na mai ma whaatua ingo pauta whasaino le methamphetamine ma whila ua io whana. O ni Pumping Signal Company al gal i New Zealand e whaalua di tonu le tonu aso ma kuku ma ana tane pensini o no le lofi atu ai au tavale o no le popole tele le si tio le tau le pensini ma le uti le sapalai. O le pensingo le riva tasi ua au sianele tau e tolu tala i le lita inisio no whanga tolo o le tau o tupumai i atunu sa tolu tonu. O le company e yaso le vai ase palase i lalo le tau an pensini ma fo na lo lofi atu ai au tavale. O se lautu tolu o Pumping Signal gal o le tele i le motu ne i mātua ni sila malatu whari ai sa matua e pisi tele i le asona na fi. O le tama teitu stala omi ma le whaili poti Pasifika lau loa le televisia ni sila Papa Driver o wha amatuina nei lana tusi whaitau o wha mamunga o lana ngāruanga wha atustala po le memoa le o te tilo i tua le sili ma le tos futo sanga o ana li poti e whaia i li tūlangi le Pasifika. O le atusi o whaingoina o le Be Brave ia po le toa lo loto o lo wha maumawina i teimi lana ngāruanga o li poti le Pasifika. Mai le kawaino whaalawalawe whaale nātura e o i fōwalenga whaafitfito whainga malo. Ai mai sei whaalawalawe te tupu tau i a te lava. Tala no ai le porokalama le Pacific Waves ma le televisa tasi New Zealand. Sa i whaali ai e manao tanga te whaitau e tiro e Pasifika e tawalatu i ana li poti. Mai e tāu ai, o li tūlangi le Pasifika e tāu tele i le lolangi. E tāu i a New Zealand ma Australia. Malona manatu, a whaina te whaeloni te lamoni i meo te tupu mai e leo lipo tiaina. Mea pito sili o na leanga ma mea pito sili fo na lei. Ai olo ia whaso ina e foi se fia nga tere matanga ta Pasifika. O driver sa whanau tere pas, o ia whaalotu tele ina foi i tūstala Pasifika fo. E whaiali poti au noa mare fefe, ai po le whai tu au. Mai e tā wai, wātu ngalu tele winga i le mea o anga i le Pasifika ili teminei, mai ei ni temi ma ale o lumana mai o melena sa manatu e fa maumawina uma ia me o tupu mai moia malona ai foin e au fiai male lokaina o ia fa pui a tom fa ili potiel fo valenga fa fitol fa nga malo fiti raf male valu ai li tu fa foi fa malo sia mai New Zealand i le ase so ai o temene o fa li Papa Driver Pacific Waves ai ni vai nga pero sino na mafatielo na loto ia na li potiel Pasifika. O le vai ale o te maite sa wai na mawhano la te wola, ma le pipiso le misele sa mo sa whano i olo te maite. Sa wharia foi, e le mama atu talua atu nei tua sa atu e te riu mai e sa moa, i le kawaino le whawhita au li tele o whātua ingo whala o whasraina ne tunong. Ma i tā wai, sa mtua e mawhatia tele ele na loto le vai i mātua o whawsu ia e la tu whanau i pauta whasaina. Ta maite sa waina, ma si tūlanga ni whaamatalanga e matua e matau tia tele na tele o tūsia e tono lantusi. Ma e lea mawhaina e whaasoina ne whaamatalanga ma se hisi lau tangata si vanga nai. Se tangata whaapitoa sa e tapa aina se whautuanga i aina o toi tariu mai New Zealand nei, ona e matua i leanga tele. Ia te ia o ni mea o pito sili atu leo na leanga e le i o ilo no langa. Ni vainga o lo whaawau na le mautonu ai. O le ngā ruenga mo moa drina, o se tu stala sa nga lua ele le tioni sila whaavau malo lea wa venei, ma le tioni sila Pasifika. Ia taro talonga wa wharia i o se Benavides Senior o chai o pitai ere o ilo tele tinga te fie fusoanga. Ma o teri tonu le whaia o Umio Mexico, o le champina lo langi lau panga le Cruiserweight, e mana o mielisi tioni whaamau mongo whaamatalanga i a teia. Sa la ngā e Benavides Senior le amata upo o talanoina ni pangalo na tali, mōle rumarai, ia David Benavides. Ma ia whaadi ai o whaamtala ngai winga ia o pitai ele au sia se whaatulanga na mana o mia e whaatupula i se malosi o se tō sina i ai o le tō tele o i la tō e fia i fusuanga patino lea. I tangata e fia i fusuanga i Mexico. Lea muri tele li tali ni fusuolo natali. Whaadi e Benavides Senior. I le teimur whaatanoanga ma le ala whaasala lau o Sean Sittel's channel e mo mia o petaia o nā tina e lai titi atu ma whaatupula ia whaavai no ana au tāpuain. O petaia o ia umir champino le IBF ai o le tele o na fusuanga e whai whafo esema Amerika. Mai nā o ni nai ana fusuanga la haiti lawa sa whaasalalawina i ala whaasalalau o fusuanga i Amerika ma te pula ai lo na lau lo tele i lea malo tele. E ulawa le tūlanga o tuai le alo sa mo Australia i le au panga ai o tā ue Benavides Senior
o se fusuanga malona tali o leo se panga mana o mia ile to teleo ele mana o mia tanga to tele le fia mata mata ile temirei ai ola na va ainga ia o se fusuanga o pitaya Miguel Peter Cero Ramirez o le a tele ia se to sina wai lo tele e Ramirez tanga to Mexico to fai tu sanga o fusuanga te tele o leva na utu wala wina o pitaya ia Ramirez mo se la fusuanga mo le tau ia o mo champini o le aupanga ai o fatalinga tuli lava o Ramirez o le ia umia fusi e lua le WBO mo le WBA o le aupanga o le Cruiserweight o toi fa o popo e la ola kapita to fito te mai ta ile Black Ferns and New Zealand Black Ferns Sevens le New Zealand i le champino le series o ta marsanga mo le porolangi le lato fato ipu na wata ma wina lo lato wa no mo ta alonga i loile au sile so nga champini o le vai i New York e wila vai le fa le ta alonga wa ma volunga lato tongi e toi mo e toi champini fo sa fa ma ni le man malo le Black Ferns Sevens in champini o le fa so longa ta marsanga o nei lem fana toi mo waina la tu tongi de auto telenga o le fa tulanga na ya o sa unia tu mo la so le o le vai New York le toi aso le tai meni sila ile so e talo le tamar sanga super ga bi Pacifica fa ngolo va so le sanga ngalo fa safari le blues le si auto taulanga o kinani al mona Pacifica ile sasaina le la talonga le fa na film la Eden Park fa su tolu fitu score Basta loisa au siesi tulanga maulungo le fia au tongi fai tionga fa ya onga mona Pacifica fa longo tana umanga anga ile blues ilona fa aliam ile manao ile na awea ile taulanga kilani ai nei lo le tele foi tau ile blues ile le fia ai tadi ile se saina fa mo mona Pacifica le fitu score tasi o le fa salino le afa Augustin Polo le pepala no musa le so sonia ile tinga ino le mona Pacifica sai lava le ava normal au le mona Pacifica e fatau tu ile aftaimi ai taina le aftaimi skoe lua sa le italiana na se manu e tu titiani ai wali mane ta alonga le mona Pacifica tasir mano malo ale faingo fiele se na ta alonga le stona nei le o after we mane Crusaders ai sa fa sa ina le kapila Crusaders mai pepalan sama tolu ha fa sa le ai malato tu tu ile la tu fire ina le Highlanders ile la ta alonga momo ile ta manu malo luas mariva su valor score por stonai ile ta alonga ni au lua de motu sauti asa fa vai na le Fijian draw se tala ngai ba ile fa to ile loino ACT Brumbies fa su lu su fitu malai ale 4R stadiums ole lua ye leo fa ina so le Brumbies ole ni tu sanga lango ina le sidia mar su to luafe ole au matamata ma au ta po ye mar pale mio fitis in Rampuka o stay mo le o ta alo le draw le malai le wa ve nei mo la tu malai te malo tolu Queensland Reds man malo le Warriors rusuron surfitum I feel le fale Hurricanes o Wellington ile force to su tasi lu tolu talna ni yaso ma o tanga te umar falo fangi ma ye mo so was fifia Radio Samoa Tasilima Ivatolu Radio Samoa. Tasilima tu. Le Aro Memorials le awunanga wa ovantu ma le tolu se fulu tausanga o tautua mo o e malawainga o maafa amaratu e ngau sia i le maamora e pito sili ona le lei. E mawhaiona lafo le maafa amaratu i Samoa e tolu la e mawhaiona e asiasi a i e whai e ilau filifilinga ma ngele manukau maniulen pe e te tanga iane le aromemorials.co.nz Mori si whamtalanga wala au le lua fitu ono fitu valu fitu fitu lua fitu ono fitu valu fitu fitu Le Aro Memorials ma whamrantu i se tautongo fie e ngā osi ma le whaamaoni mo e pele i ate oe. O mana o mie oe po se isi alo a inga se fisosoani tau whimalanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, ima ta upu tau whimalanga inga, e awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Le Shine Dental, lau whale whaini fo wha moe moeina.
Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5.5 Great South Road Manukau, Bevili mai le 2.5 o no whawha, 2.5 o no whawha, mo le Shine Dental e ia inga whapitoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni 255 tolu o fitu. Pues fulmole ono le tusio fat oto e faita wina le upo le poto o le nei tae o lo il tangata sauningo le loto a o lo mai le lii le tali le laulo faifa o ala umo le tangata e le leia I lona lava manatu a o le lii na te fuatia loto ia e tu inatu le lii o aunga ruenga ona whaamawina I lea o uma natanatunga. O whaia bea uma I leli I e uai lona lava whina ngalo. O lea wami o leanga fo'i mo lea so bale. E no sia leli I anto uma e ua loto whaamawalunga. E tango lea lima I lea lima. Ai le whaasawina I lanto. O tongi o laina lea mi o lea tonu I lea lofa ma le whaamaoni. O le matau fo'i leli I wa alo e se tangata I le leanga. A fieleli I alo le tangata. Ona whaatupuina le e ia o le leinga mai o e ita ia te ia. Silona leo se mei titi a o yeila me tonu. I mea tele pe a le o yeile tonu. E filifili le loto le tangata lona ala. A o le lii na te whaatonu ina le mea e uia I oia. O se upu le I te poto le upu o I la ngutu o le tupu. E le tau tala whapio pi o lona whafonga I le whamasinonga. O le fua ma le fua whatau tau tonu. O hale li ia. O lana lavanga ruenga o mea uma e fuhai o le tanga. O le mea ino iai tupu e whaia mio le anga. A wai whatu mawina le no fuhali I le mea tonu. O le mea fia tupu. O la ngute te utala I ubutonu. Ma le o te utala I ubusao. E alofangia lea e lanto. O le tosa, o le tupu, o le sa bali o le hoti lea. A o tangata poto na te wha lauli le iai. O lo iei le ola I le malama fofonga o le tupu. O lo na alofa mai. E tu salea malea o le uanga moli moli. Ia maua le poto, sili o na lei lea I le auro. Ia maua fo I le atamai. Ia sili o na mana mia lea I le ario. O le ala tele o ia meo sao. O le alo e se le leanga. O le na te leo lo nala. Na te whasao ina ilo na ola. E mua le wha mua lunga I le malaia. E mua fo I le loto whasia sia le pau. E le leo na maulalo le loto whatasi mai e wanga malu. Ai le angona tu whale vete whatasi. Mai e wha mua lunga. O leo whautau te se mea e maua I le mele lei. O le whātua fo'i lele I amu ia o ia. O le o poto le loto ta ua ia o le mawhawhau. O le suomari fo'i o le ngutu e tupu ai pēa lona poto. O le puna o le ola le poto I le waiai.
o lea o atu o e vale lea o le valea la valea o le loto o le ua poto e poto ailu no ngutu e wha o popo ina e fo i le poto i ona lau ngutu o upu matango fia o le meli o sisina i fo ia e sua malie le loto ma le me malo lo aivi o ia ile ala o tonu ile manatu o le tangata au lona tonu unga o ala ia o ti ai o le tangata ngalue wa ngalue o ia mo ia lava a wawa whaatau hana wina o ia e lona ngutu o le tangata ula vale na te matua sau nia le leanga o lo iona lau ngutu o upu e pise i o le hafi mumu o le tangata whaapio pi o e whaatupuina e ia le misa ma le whaatua upua na te whaatea e seina uo o le tangata whaasa wā na te wha ole ole i le la te tua oi na te taita ina foi oia i le hala i le o lo o moe ona mata e maana tu natu ai i mea whaapio pi o lo memu ona lau ngutu e whaataunu oi le leanga o le pale matango fie le urusina pe a ua iai i le ame o tonu sini ona lei o le wangesi-ngesi e le ita i le ua malosi e sini fo i le ua pule i lona loto i le na te a e ale a ai e whaia le vili i le whatawhata o le ofu ai mai le lii lona whatonunga umalama Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia ua unanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele. Io
Malo for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Sole. Se o au se o whangoa ngoa kele sole. Kalme oku. Le ai se whaife au o kako au loko. Sao sole. Wa leva whanga kufua o kako. Wa leva kufua. Wa koe kikea kufua i se moa le mere i ai. Ai o le mea leo o mawhau iai. Aluia ngā su e mai se whaife au. Te lei whakariak. Ai sidi lo. Koe kiki ngō whamawai lo le marka kongu. Ui. Sidi lo. Awa ke oi. Sapengei. Sa uia ke alu iai e lei o ka mali o ka kongu. E le whaife au leo kei roa. O e loa. Le whaife au pa e lele kua. Ele si fai fea unga e wa makua e au ngā fo i mol kako a inga lok. Ia, aruia ia e kero kalangoa. Ia, se karasa. E pa e kama. Se le whako e inga le e au ngā lava o se re ele e se tangata e vale en whaia ele tua. E au ngā tangata unga. Io e o leke kalangoa. Ai sininga e sau ke alu ai whakangaka makua. Aruia ia i oe. E ngofo wa umanga o ngā whawhai fea au. Whaau u. Yang sawale ngofo ai kongolong fale. Ya la balu yai. Alu yai. Afain kangko ko mai le ke lak yai. E avaku sanga sua ma. Aluia oi ke ro kalgo mal ko inga ama ko fakariak. E kilo mai o kanga ka makua. Ya sa fo ya. Ya manguia la wal. Ya manguia la ka po inga. Talofa. Malole soi fuak bakula. Kalofa. Yo e familia ko sori valea ka o ko palau. Le fai. Kalau tangata ia so sesi o mai nei mau tanga wen. Ia sa. Malole soi fuak malange mamale. Kalofa. Maleka ere. Ya, sa no ia pese. Ele ai bo sau e fa malulu ak. E malie ele fa malulu ni sine ai pai pa foi nei ma e malulu e ai. Sa mol e ia o fa malulu ala o sa wa lo fa ma fanga. Kai ya. O le ala o sa o le a fa le ko fa o fe o ia finga ngalo a fe fo ngai mo e nga po. Ai o mai so finga ngalo o lo fa kali le mako ai ngalo ku. I se fai fe au. O i se fai fe au. Oi ela to fai fe au ko ai. Ha? Ela ko o fai fe au ko ai. Ele ai e avea oe matamao le ngā luenga aiova i ko kongo le makongu. Oi o tamao le ngā luenga. O sole e fa fe fe na mai le me pa i o te alua pe fai e fa ua. Oh. Ele fa ua o le te aonga ko lisi e o te me fa ua. O ke kilo ko ngale la wa ulo. Ia, o le ulo na e fa nu. O le ala nga ye lo mangaku. O nga wa umanga ulo. Le ai la. Ya, se vai ngalo. Ya, wakako kilo ngela e mol kangaka ai pelo. Lele wakula. Sorry. Hey. Wale ai foi mangiong nifo. Sorry. Ole ale ma ole mo foi. Lei ngo sau e fa ali lo kula i ruma. Ya mai lo pulo. Alu ese lo ama el fanua. Awa. Alu ese lo. Wale lei e ka koe kua ko lai i o mau ka ngifo dal. E ase kala ka malo. E le anga ka malo sole ole makua mai le mea. Ia malie ol ko inga makua. Ya. Me anga nga ufaya kuai. Pe pa e kama. E pa e. E fa pa e ya. Ya. Ara wa ba ya. Ia e anga ka sole ele anga sole. Wa umba fa ko senga umba la fa mawala longa mala fa malulu. Nga fesili mai pe ko fiera ulo. Oi e paula nga me o misi so kwal ko fesili ai. Ele ko kele se ulo. Nga wa ka mama kuo le mako e kalesia. Marka mai ka mai kiki fa vale vale ala le mako ke ai. Eo. Ora kong kakia fa pe. Kakia. Kakia fa wal mako aku mo le mafo fa. Pa wa wingol kama. E ai sauia lela ambai perfei faure i a. Ia lelei. E kalo fua. Malo le soifua. Aro le soifua. Wa fa longo sa ili se kamao nga ruenga ko ngu. Yoi. Pe le ala nga lo mai. E
O lau whakani mai le makungu. Ai kawa kuia ai. E ko kele sko au Ko kele. Ko fia. E ko kele ma ko ro. O la se ko kele o ya. E ke si la fia. Wa ko ulu la lo ko kele o ka ngifo. Ile me le a. I se me fa pe. Ya. Ha? Awange ke kengan finga ngalo lau. Ele o kele o fai aku o le a. Ele o ke va pe ko fia se ko au ro. Ai pa ke manga o fa ko kele la lo ka ngifo ila no le le. Ai pa su mai ka waku. O nga mawaila ia. Ia lele. Wo o kai miole. O fe ko oro. Ma ko oro ku mane. Oi a e ko kele. E caro fai. Wo o kai me o se. O le nei to tele fanu se ese malelo toa. Sa. Io o le a avea la wa malie no to no e avea o maleo leo mamboe. O le me nga le ngo wa wak fa ya o masuyo le ai ngalok. O ai tamalea. Fea. Lea. Ki a Kongo. O hikaro wala usunga ki a Kongo. Susuma ia la usunga ki a Kongo. Karo. O makua ko ki a Kongo. O le aso le nei o le aso na faia iova. Ele o se aso na faia e tangata. Ele o se aso fa deta. O le aso pei se fa fardea. Woto poto mai ile tai se fulta la. O mea ia na fai mai ai le. Wa tau fa o me se fulu ai mea. Io a toma taulanga. Mea ia fai mai ai le mareko. Sao? Sao? O feo le a tato fao ai nale tua. Le ala utali. Ave a tato. Ha? E ave ma tato. Ngoi? O le ngoi ma le fao mea. Io o le ato fao ai a nale tua na mai e toute. Ah. Sao? Ha? Sao? Toute o lai. Io ai lo fa poi fa me sao ko kikinga sao le kongolo o ngifo yo bele lo ai tangata le fa tau ya fionga le na le ai matoto ai manofo ai sabali yo le ai ngai o le tua o mai ele o sai mamboe o ao te le wina mamboe. Ma au mai mamboe. Sao? Ina ia fa lata mamboe ma sela lata fulfulu. Io. E sele ave fea. O fea sele ma ade ai. Fa ia mamboe. O le bele ana mamboe ai le tosa fulu tau pou. Agora o mafa da fana, na folo le mamboe. O mafa da fana le capeta, o mafa da fana le mamboe. Ah. Sao? Ona foi mai le o mamboe le sto se folo, ai sava le vale le sto se folo, e sale por folo mamboe. Sao? Le la. Kawa o lo sao. Ai se me pio fa sao la voe. Belena foi ai no o ainga Samoa le me tau o sao. Le la. Alo fai. Ai longa ai sao la to ainga. Lea o mai ai na pese. Ma tato fa longo i siu fanga mai. Le o salalau. Me ale leo mamoe. Ai to ai la mamoe. Sawa. Sao? Ha? Ka Maria ku la usunga ko in. Oh. Ha? Ngai ngango fala kala ku. O ke le manga o te fala taino e. Ele o se mamoe.
Oe, ole ai mamoe. Oi. E sao? Lo pen in the tau tele, tau sia ma fa pele pe. Anga salai lo umana o fa ana naule tele o aso. Si ole o malu, o se lupeu o lo tu. Delo fa ua lasi, ina ua tino e tasi. O Josie, se I e fia mai. Lo ua lofa fa amaoni, sa e fa auna nawi ai. Te pa I le fa ata, aua e te musuai. A venga I o tau, au o tau, sanga I la uva ai. Vai si o na fonga, au tuli pela o laona. Momo si o na tino, a sili ai le lofa fa a tino. Le olive tau na tau, le arasi o le panona. Le mafutanga mafana, le sindi le anganga. O Josie, se I e fia mai. Lo ua lofa fa amaoni, sa e fa ananawi ai. Te pa I le fa ata, aua e te musuai. A venga I o tau, au o tau, sanga I lauva ai. Tonu, I taua le mautonu. Loi mata o le alofa, malu I laufa fonga. Na mona faali, na tura o le lalolagi. O le alava la utali, pele tasi pea o e hani. Tina, se I e fia mai. Lo alofa fa amaoni, sa e fa ananawi ai. Te pa I le fa ata, aua e te musuai. A venga I o tau, au o tau, sanga I lauva ai. A venga I o tau, au o tau, sanga I lauva ai. Nina tau tele o whawhiwhianga mai le Golden Ali's. Ile nei vai ngore tai au. Ao tātu iai le toi se 10 minute, sumar 5 minute lo tau tale o le tu lai. Se 10 te pora minute lo toi o le madu o le tai au. O le Radio Samoa o tātu iai le nei asunga fua. Se 10 ma le ono iai aso o mati o le wholongo o le lua hawe lua se 10 ma le ono so le wa afa fo le masinga lon korula ko kausanga ni makwa ba fe fo ni ia. E ala pingi le whaino le ipu au tū le vaianga o Tama. Po vaianga o Li'i i New York, South Africa, Mafiti.
lei o le pesele o te alo fatua ia te oe. Whea lavo e whaafonga ma le nei taima le tae au te tonu malu maota tapo inga nei o tātou matua tu asin sina o Samoa. Lau pulelea whamalo whaafitai. Ia, le whaafonga na tunu, tono lau ta vale, tono whawhai ngā rue. Ngā mai mo mai lunga Facebook, ma le YouTube, o le Samoa whapena fo le tātou ala leo i Samoa le FM 106.1. Sele moi mai le eva South Africa e lima fiti le ai. Afa mo mo ka longa le fai. Lo, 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 ahí.
Samoro watu no pele amayalo a watu lo le mo ta u fa to fa mo le foi aso nga fu le ta ma lu le ta ya le ta mo le aso se fulu no ne le masina o mati fa te tele lau te talo ma lau ta po inga ile ne fo e ta ya fo na ku ma wa ai lima South Africa ai de ai fiki kala fa ya fiki ala mo la fa mo e ala le mo ne yaso te ta ile tu le tara folonga ne yaso. God bless. Ta fase fo. Wa sausieli ole tangata tumu ile fiasili tato fasi o tia pei ui feana miti ole tamai titi fa ama walunga vai mai e fo atu tato uma se yo se fa ole asole ne e mawai le unga a oreu pena leu luma tua o e lava na taula mua aua le fasi o tia ae la foi tonu o le lua o le ata le olo usola e se mai ke anga sala tele sa e ai toa tuli matatalo o le lua e le ai o se vai Totana, Totana, ole ata olo taulo fale pua puanga. Tau pule pule ngaleanga, dia fasi o tia se tama, aina suia ele atua ame mala ole faaola tanga. Tau filo tato ava se itanga I ile au mitiana ili uloa o iu tamato e sui le polo kalama e o uso e se talofa awa le ave e se alona ola ai fa atau atu o ia e fai mapolonga O uso I le faaola tanga Olo o ali ali mai pe alava Na tura faauso yo se faole taula malama Tau mawhai e sa sa ale toto Ai ufi ufi isi o poto Le inga lolo o soifua le atua o ia popo Totana, Totana Ole a taulo taulo fale pua puanga Tau pule pule ngaleanga Ia fasi o tia se tama Aina suia ele atua ame mala ole faaola tanga Ai amu ia sa tau le alea Pe a faa pei o Iosefa Nona lo fai le atua e le ilave ai se upena O o ala vanita fotofona E tau mai le ai no honga Fai mai le tusipa ia e ufi ufi mea umai le alofa Totana, Totana Ole ata olo taulo fale pua puanga Tau pule pule ngaleanga Ia fasi o tia se tama Aina suia ele atua ave mala ole faaola tanga Totana Totana Ole a taulo taulo fale
tuanga Tau pule pule ngaleana Ia fasi o tia se tama Ai la suia ele atua ave mala o le whaaola tanga Ai la suia ele atua ave mala o le whaaola tanga Ai la suia ele atua ave mala o le whaaola tanga Mai a te roa I sila I nei whaiaso, tala mo lau whafonga mai, tai a manuia. O lo whawhitia e reo fiscal parmi Ni sila I li pote whapea sa tāsanga ina Christopher Luxon I sona soa whamatai I whawhaia. A lo mana ina nasi si ngātu Samoa. O Luxon sa tu ua Ni sila le pōna pōmola na au malanga moa so I tolu I le Pasifika. Leo la la tu wa si ai matonga pe atu o Samoa. O le avanoa mua lea mo Luxon whai eitale noang whaavao malo ma pāre mia fōu o nei mo tui lua. O ma tā upa wha solo na nasi singa I lea sole I Samoa, lea e au fiai ma le whonu tanga ma le pāre mia Samoa, le sunga le lau le maali e toa, le wa tea polata I vao Fose Schmidt. A se sia o le tutula I whaalo alo le leo ma le sauninga o le ava whatali e le tino. Lea whai u whata oto ai ma le whai o le whafotupo le pāre mia Ni Zealand, I le swafa matai le wata wai o tui sinave maulu moto o tua. E whatal tano angar pari mia maniso por kalame whasala lau I Samoa sa I whadi ai. Salongo ino o ier hai komisioni I sila I Samoa whapea. O lo tau sanga Luxon son swafa matai I whiwhaian. A betai, o le siso upu mo Luxon sa I longo le le jori sila e leo sao le whamtalanga. Mai e tā wai o le whafotu tupo si swafa matai I whaia. O se wha ne enga mawa e tele le moni sila. Ma wha ilonga ele malosi o so tanga ma Samoa, a e leo se mea sa tau sangaina e Luxon. O le matanga ruenga o le vai whafo ma whatau ingol o lato whafikia fo I lea wha matalanga. Ma ta awai sa ta paina le hai komisi I le mua tu inatu ni wha alinga moni fol flanga taua. A e poni wha alolonga e whaia. Ine e mautino ai, I e ta pena le parimia. Ara te mene ele na o Luxon I se ulu ai parimia ai po se sui fo I o le malo Ni silo o whaia se wha fotupo se swafa matai Samoa. O parimia mo sa whaia I ei swafa matai Samoa, Sir Robert Muldoon I le swafa le asapai, David Long I swafa Tangaloa, Tim Bolter I swafa Nanai, Sir John Key, ia to o le Savili, Sir Bill English o le swafa le urua I ali I o Tumoa, o le Minster vai fafo Winston Peters I le swafa va vasamana ia, Tai mo le partia le leipa mo le pulenu taloi neo au kilani Phil Koff e le swafa le lilo maiava. Ma le tai ulu le partia le National Don McKinnon, po le suita iulu o le National Don McKinnon, sa ebo mua e le swafa taritinga Samoa. O se tangata anu o Amerika o tua ia le malanga mai New Zealand nei, mo le whaatino se fasio te tangata I se tau sanga se kulupu. E wha maabo poina sori ngā tū la whono, ai le tue te liu lona ai ngai Amerika. E pia na whaelo ai nei le tue New Zealand. O se liu o mori e nei le tangata wale ino se tamama tua tonga o kilani ngā lue o se tili wāwhiwhi ma meli I a tui polotu vio o kilani saute sae, po au kilani rei saute, I a au kuso le wafe ma le fusfa. E te tonu ia leo, o le tangata sa tue te liu Amerika ma tau mo whai e fasio tia foi, se isi tangata. Ma ua mōria nei Amerika, ma a whaia wha maoni ana mōrianga, e mwhana whasalei nei loranga a toa e wharpui. O le so tanga o le ali I mana whasio tangata New Zealand nei, sa au fiu fia, I le wha lilo o no le wha awa wino le wha tununga tistasia. E tau fia le wha iloina, e peo na umia leo, e vau I le wha alau te lino tūlanga o tua inga I le soringa tūla whono. Ai ora sforele te luaisa, ave se a ele tamai tai wha masino Jaji Helena Yelovich, Ia nei whātununga te wala mai I te te le tu New Zealand. Ma le tu e tā paina leo I le whaawa wino le tau whinga. O mwhai neo na whailua leo New Zealand o tangi noa pahulu tangi e whaamautu e Amerika. E ele te tununga sa awina mai New Zealand e se kulupo e whaamabo po ina sori ngā tūla whono. Mo le whātino I no lea whasio tangata. E ele maram anga o lea tamā I atu I polotu vi e limasama I watu sanga e leo le tangata tonu lea sa taula I e whasio tia.
I wha maumonga o tilo ele le tio ni silo lo tua iai, o le e luas malon tau sanga sa awa i whaatasi marisi, e le o whailoina, ma whao o le maliu i a vi. E tu sa mari wha maumonga, at wha masilonga, o lo tua ia leo, o le whasi o tinga, e muni mai lea, i se wha solonga o te whananga sa whaie au kina ni saute. Sa wha mawapo i nei kenga pitai. Sa le mwhauna whasi o ti ai le tangata sa taula ia, e peona tua iai, o se tasi o le ainga o le tama o maliu. Tua iai leo, o le kulupu lea e awhia tangata si tēne ki Wima Amerika, sa ngafa ma le whaur whale na mai, ma whātua ingo pauta whasaina o le methamphetamine, ma whila o io whana. O ni pumpin sila company al gal in New Zealand e whaalua di tono le tolu aso ma kuku. Ma ana tane pensini, o no le lofia ti ai au tavale, o no le popole tele si ti o le tau le pensini, ma le uti le sapalai. O le pensini o le riva tasi o au sianele tau e tolu tala e le lita, inisio no whanga tolo o le tau o le tupumai, e tunu sa e tolu tono. O le company e yaso le vai ase palase i lalo le tau an pensini, ma fo na lo lofia ti ai au tavale. O se lautu tolu o pampensini al gal, o le tele iai le motu ne i mātua ni sila malatu whari ai, sa matua e pisi tele, i le asona na fi. O le tamātai tu stala, o me mar whaili poti Pasifika lau loa le televisia ni sila Papa Driver, o wha matua ina neilana tusi whai tau o wha mamunga o le nangaruanga wha tu stala po le memoa, le o te tilo i tua le sili mal tos futo sanga o ana li poti e whaia i li tulangi le Pasifika. O le atusi o whae ngoina o le Be Brave, ia po le toa lo loto, o lo wha maumau i nei teimi ilana ngā ruanga o li poti le Pasifika. Mai le kawaino whaalawalawe whaale nā ture o i fōwalenga whaafitfito whai ngā malo. Ai mai sei whaalawalawe te tupu tau i a te lava. Tala no ai le porokalama le Pacific Waves ma le televisa tasi New Zealand. Sa i whaali ai, e manao tangata whai tau i tiro e Pasifika te walatu i ana li poti. Mai e tā wai, o le tulangi le Pasifika e tāua tele i le lolangi, e tāua ia New Zealand ma Australia. Ma lona manatu, a whai na te whaeloni te lamoni i mea o te tupu mai, e le o lepo tiaina. Mea pito sili o na leanga, ma mea pito sili fo na lei. Ai olo ia whaso i nai foi, se fia nga tele matangata Pasifika. O driver sa whanau tere pas, o ia whaaloto tele ina foi i tu stala Pasifika fo, e whaiali poti au no marifefefe, ai po le whai tu au. Mai e tā wai, wātu ngalu tele winga i le mea o anga i le Pasifika i le teminei, mai e ni temi maa ale o lumanai mai, o le melena, sa manatua e wha maumawina uma i a mea o le tupu mai moia, malona ainga foin. E au fiai male roka ina oia le whare puipuia o tom whai ali potia le whauvarenga whaafkifito le whai ngā malo fiti le raf male valu, a li tue wha foi wha malo si a mai New Zealand nei, i le aswe so ai. Ai o le teminei ua whaali e Papa Driver le Pacific Waves, ai eini vai ngai pero sino na mawhatialo na loto i ana li poti le Pasifika. O le vai ale o te maite sa wai na mawhanola te wola, ma le pipiso le misele sa mo sa whanoi olo te maiti. Sa whalia foi, e le mama atu talua atu nei tua sa atu e tariu mai ai sa moa, i le kawaino le whaafita au li tele o whātua ingo whala o whasaraina ne tunong. Ma i tā wai, sa mtua e mawhatia tele alo na loto le vai i mātua whaafsu ia e la tu whanau i pauta whasaraina. Ta maite sa waina, ma si tūlanga ni whaamatalanga e matua e matau tia tele na tele o tūsia e tono lantusi. Ma e lea mawhaina e whaasoina ne whaamatalanga ma se hisi lau tangata si vangana ai. Se tangata whaapitoa sa e tapa aina se whautuanga i aina o toi tariu mai New Zealand nei, ona e matua i leanga tele. Ia teia o ni mea o piro sili atu leo na leanga e le io ilo no langa. Ni vainga o lo whaawawa na le mautonu ai. O le ngā ruenga mo moa driver, o se tu stala sa nga lua ele le tioni sila whaavao malo lea wa venei, ma le tioni sila Pasifika. Ia taro talonga wa whaari e Jose Benavides Senior o chai o pitai e le oilo tele tinga te fifi e fusoanga. Ma o tele tonu le whaia o nga umio Mexico, o le champina lo langi lau panga le Cruiserweight, e mana o mielisi tioni wha maumongo wha matalanga i a teia. Sa la ngā e Benavides Senior le amata upo o talanoina ni pangalo na tali, mōle rumarai, ia David Benavides. Ma ia whaari ai o whaamtala ngai winga ia o pitai e au sia se whaatulanga na mana o mia e whaatupula i se malosi. O se tō sina i ai o le tō tele o i la tō e fia i fusuanga. Patino lea, i tangata e fia i fusuanga i Mexico. Lea muri tele li tali ni fusuolo nā tali. Whaari e Benavides Senior,
Ele teimar whātalanoanga ma le ala whāsalala wa Sean Sittel's channel, e mo mia o peteia o nā tina e lai titi atu, ma whātupula ia whaavai no ana au tāpuain. O peteia o ia umir champino le IBF, ai o le tele o na fusuanga e whai whafo ese ma Amerika. Mai nā o ni nā iana fusuanga la haiti lawa sa whāsalalawina, i ala whāsalalawa fusuanga i Amerika, ma te pula ai lo na lau lo tele i lea malo tele. E ulawa le tūlanga o tuai le alo sa mo Australia i le au panga, ai o tā ua e penava desenia, o se fusuanga malo nā tari, o leo se panga e mana o mia i le to o teleo, e le mana o mia i tangata to o teleo le fia mātamata i le temirei. Ai o lana wa ainga i ai o se fusuanga o Peteia Miguel Peter Cerro Ramirez, o le a tele i aise tō sina wai loa tele i Ramirez, e tangata Mexico, tu e whai tū sanga o fusuanga te tele. O lewa nau tu wala awina o Peteia i Ramirez mo se la fusuanga mo le tau i omo champini o le aupanga, ai o whaatalinga turi lava. O Ramirez o le ia umia fusi e lua le WBO mo le WBA o le aupanga o le Cruiserweight. O toi whao popo e le aula kapita te o fito te maita i le Black Ferns a New Zealand, Black Ferns Sevens le a New Zealand, i le isi champino le series o le tamarisanga mo le iporolangi i le lato whatau ipu. Na wa tama wina lo lato wawa no mo le taalonga i loa i le au sile sua ngā champini o le vai i New Yorka. E wilawa i le whaia le taalonga a ua mawalunga o lato tongi e tue maua e tue champini e fōi. Sa wha maonia le manu malo le Black Fern Sevens i le champini o le whaasalonga o tamarisanga o nei le mwhana tue maua ina lato tongi le au te telenga o le whaatulangana ia o saunia tu mo le aso solea o le vai i New Yorka le tue aso lea teimeni sila i le aso. E talo le tamarisanga Super Rugby Pasifika di whainga le vaso e leisi anga ngā lofa sa wharia le Blues e leisi au le taulanga o Kilani al Moana Pasifika i le sasaina le la taulanga le awhia whenana filmala Eden Park fasu tolu le fitu le score. Le vaso loai sa au siesi tūlanga maulunga le fia au tongi whai tionga an whaia o ngā Moana Pasifika whaalonga tana umanga anga i le Blues i lona whaalia i le manao i lana awea i le taulanga o Kilani. Ai nei lo le tali foi tau i le Blues i le fia ai tali i le sasaina wha mo le Moana Pasifika le fitu skol tasi o le whaasalaina o le Afa Augustin Polo i le pepala ni mumusa le sosoni eli tinga i no le Moana Pasifika sa i lava le ama nomo le au le Moana Pasifika e whaatau tua i le Afa Taimi ai taina le Afa Taimi sko e lua sa le italiana na se manu e tu titi ai aim o lima nei ta alonga le Moana Pasifika e tasi le Moana Malo ale whaingo fia le isi ana tāonga le stona nei, leo le after we ma le Crusaders. Ai sa whaasau ina laura kapila Crusaders mai pepalan sama e tolu. Ha whaasau ai ma lato tue tau iele lato whaia ina le Highlanders, i le la tāonga momoa, i le ta manu malo luas mariva su valu le score po le stona ai, i le tāonga ne au e lua le motu i saute. Ai sa whaavai ina le Fijian draw, se tala angai ba, i le whaato i le loino le ACT Brumbies whaasu lua lusur fitu le malae a le 4R Stadiums. O le lua iei leo whai ina so le Brumbies o le neito sanga. Langalango ina le siria ma le suto luafe o le au mātamata ma au tāpua ia ma le pāle meo fitis i ven rampuka o stei mua leo ta alo le drua i le malae leo a ve nei mo lato malae tele malo i tolu Queensland Reds ma anu malo le Waratahs lusur on sur fitu ai feula le whale Hurricanes o Wellington i le Force tosu tasi lusu tolu. Talana ni aso. Ma o tanga te umar whalo whangi. Ma ia maua soa sefia. Tasi lima i watolu amo. Radio Samoa. Hipa i le foe a mapuriko. Wau kau whai smu iau e lang. O makala i ofe ngai kua au. Ki kau kala i keu whakupu. Mai keu whakamani. Pati mai, pati mai, pati lue mai. Pati mai, pati mai, pati lue mai. Ya e pata mai so ese. Ya e pata mai so ese. Le amatanga lo ulanga no ola mai le musika. Whaapele lo wanganga wakupu mai nge winga. Holo ka lengi lenga. Ukere fai fengi, ukere fa misa. Hape wa ilo ka laile kan fianga ya kako pisa. Se que
o fika su yo winga mo anga e esle ainga se fai se me nga te ge o langa wo fai nga ka mo kinga inga ma me tele a fu so mar ka ma fai a so uma o bo nga se fa malo se fa vai vai kule malo si lo o fika mo ka fuli e fai musika e se kila lo skylinga kamu ka lo mo si va mai e ola ba ile ulum kua fai mai si fa so lo fumua se nga ge fa daule wo fa mo se me fa ke le fu fa mo kulunga se fai sanga ki fa mai awe e ki ga lo kua Fia ka paki ka ko fai me fa kasi ai e una va fa kaso fuanga ka por que si ka ora falawa fa ko pe ka ko ma ila ni su mai lava ina wala ina ko vanga e si ko ale kele o kala fa mai ma wai fuane ele ai ma si ke ale kele sala le fia poco no fa fia poco kana la vanga le ba ko si no o mama o ki po le se me ka ni la va ba ko fa yo na sa tu la ina mai no alu ale na fa na wai ona lo to la na o te ma Ia so uma lo ualanga matata faina fata va alemo oilo watu tena boli ilo fatu otifia abatu yate Sole se vai fai ngo file fanka pula bo ko mlenga mako ngi ko pang pango mai ko kuila ele ngalo le mele nga bako fiola mai ai mai ko spesa yo de ai ili fo yo lo faku buba pe ko mo ba ku sa wo sia su ko lo wa ku yai ba va ku ska ko mangwia that's a promise ko ko ilo wali ibalo malo ale yo mai yo le oki yo ken boxa bo fresca ko so bo pe ka ko lo ko malo lo long san ko ana ka kalo ma ko bo la vale ko be le bera o mi ngalo ngayo o so ko fa fingi to mama tina lo ko ai nga fa ka kele mo sa pe spa yo ba ko pe sa ba ko fa nga pu ya lo fole ko ya ka ko mo vele o la ma so fu o mo fer fangi e ba le fa malu pe le va lo pa no stu o le o ka o ba ba mi ya fa mo sa ya dia lo fa nga o ka ko ka mi le gi sa dia Ai si liona fa apu
tongi ale moa ai ulona afa e peia le tisimu angangana e fasia ole ngata ai e pupula mai ona mata e fasia ole ngata ai e pupula mai ona mata A day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Samoa
Samoa, la Samoa, fa'amuamua le atua o ia o la ufa'avae. Ao o mai ni puapuanga, fa'amalo si tu maupea. O te alofa ia te oe la Samoa, la Samoa. Fire and Emergency New Zealand advises that paid firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. today. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. Remember, if there is a fire, get out, stay out and call 111.
For more information, visit fireandemergency.nz. Mo tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pia te tātou whapitoa nao le lima tāla tu tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe wha moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tātou direct transfer te posi mai ai au tupe le tātou account ma whamani eina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tutongi ina o pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino uma ni tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silifia, o whaasoponia so se vahenga ni usila i o tātou lala, o lo awanofo i o tātou ofisa i o Tara Mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, po le Direct Transfer, whaasawa i lo taimi, ai sili ato na whaasawa i na utupe wa taunga tāle Penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Valselau o Tasiono, po numero masani au kilani o le lua fituono fituiva fitufā, ma le lua fituono fituiva marufā, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Talofa Samoa, wa ule nei o kasputi alu, a wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
le poto ua tawa mina sola ese Wa ele whaamaina Le mea lofa ua e mawaina Aua whai ai o au sikai ni mau tipinga Le mea lofa poa i pua Ua se ona e pua pua Talu o le whaalo moi o matua O te lea o ai atu Tu atu pea i lo manatu Pātua tua na i ni langona ia saualu Samoa tau tua na Awa nei whaangaloina Le whanau awa lama nei tu Pasa o rotoina Elele o le pautua I le ititia o le imatua O ina I whaapia pia ina I lo soifua Le mea loko poa I pua Ua se o na e pua pua Talu lo le whaalo moi o matua O te lea o ai atu Tu atu pea I lo manatu Pātua tua na I ni langona ia saualu Tina o le atamai O se tama I le tau mawhai Aua matua ngalo matua na whanau mai ai Le malama lama ua sau Le whanau lolo ua nau nau E tutusa se o lima le ola e whawabau Le mea lopa poa I pua Ua se o na e pua pua Talu le whaalo moi o matua O te lea o ai atu Tu atu pea I lo manatu Pātua tua na I ni langona ia saualu Ele ua whasi tangata Ma whaata atia solo I le ala Ma pua I le poto ua le mawa se pautuanga Talo whailo aina Ua na o le whaalu maina A ono sila sila le tua ina iau whaina Le mea lopa poa I pua Ua se ona e pua pua Talu lo le whaalo moi o matua O te lea o ai atu Tu atu pea I lo manatu Pātua tua na I ni langona ia saualu Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso.
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Tangisi a fo ila ulua seba ia moto Ole la male masina o la uanga se toto Olo upale uale so Ua motu si ala ufa a solo Ele faya so uloto ae aluita ile falomo Auwewe dali So ia e te whaano anoa Olo ua lo fale na dia ua e iloa Ta silua tolu fale alofa Ae lima ila ua fionga Ua la vea i o mama ma o totonga E ma vaenga e ata vita mai o na tana O e loto e ua nuti mama ia Ua fa pena o ele mana mea O i talofa o lea te a te a No fatu e ua ta e vai vai ai le tino o le womoni Awe o le arilo Laulupe o le ae sola mawhai whanele whawha O le ae tala fulu I le alana moe ai o le tama Ai ai o ni o alofa e tu mai I le whasopo ia Ia I mai ai lo solo solo e tofa Ile ngalo e ile anganga Pe ai ule nei so e fua Le mavaenga le ai tula pasa Ole afi afi si fo e te alalasa Ai ai tu mai le vavea o isasa o aulena e te tango se wai Laulupe o le ae sola mawhai whanele tafa O le ae tala fulu I le alana moe ai o le tama Ai ai o ni o alofa e tu mai I le whaasopo ia Ia I mai ai lo solo solo e tofa Laulupe o le ae sola mawhai whanele whawha O le ae tala fulu I le alana moe ai o le tama Ai ai o ni o alofa e tu mai I le whaasopo ia Ia I mai ai lo solo solo e tofa Ia I mai ai lo solo e
Mana tuai oe Ele mawhai o na ngalo O fōlinga la lele Malo manongi sasala Ua tosina Aia une Hani seitali mai Ua saule vai vai Ua le manongi Saunea e ai Tafia vai atu O esa vali mai E fai mato o mangalo vai vai
sola faluma ita le ai se sa olo tonga o folinga o se sulu le pongisa a ola upu o se rosele mamai le la e be ole afi uale matine ya o nei langona manei mafau fama lo una watu semea afai ngata fia tawina se rosa matu uilo ulima olo ua lo falena In this update, the Prime Minister says New Zealand's in good shape for navigating uncertainty about global oil supplies. The last 3 weeks of war between the US, Israel and Iran has brought the Strait of Hormuz to a standstill, driving up petrol prices around the world. But Chris Luxon says our Ministerial Oversight Group has a good feel for our fuel supplies, which are under control. What we're trying to bend our mind to is, well, if this thing did go on for months, what preparedness can we put in place? And for New Zealand, it's considering what the impacts might be on plastics or even fertilisers. And the oil reserves being made available by many countries aren't expected to reduce the price of oil. Oil industry expert Matt Randolph says it will take time for this supply to reach the market, and the Strait of Hormuz is still closed. It's not going to go back to prices, pre-war levels, because we've taken out a lot of the spare capacity that was getting into the market. Meanwhile, the Samoan government has set the record straight on reports of Chris Luxon requesting an honorary Matai title during his visit to Samoa today. The Samoan Prime Minister had claimed the High Commissioner to Samoa said Luxon had requested the Matai title. But in a statement, the Samoan government now says its PM would like to confirm that neither Luxon nor any of his representatives requested the title. Luxon says he doesn't know where this has come from. I have to be honest, all that media reporting is pretty baffling to me because my office and also the Ministry of Foreign Affairs and Trade have been very clear it wasn't a request at all. Obviously, there's been some sort of miscommunication. Fonterra Chief Executive Officer Miles Hurrell has resigned. Chair Peter McBride says after a 25-year career with Fonterra, including 8 years as CEO, Hurrell has decided the time is right for him to leave the company. With more, business reporter Michael Sergel. Hurrell was appointed CEO in 2018. He's recently overseen the sale of Fonterra's consumer arm to French company Lactalis for
for $4.22 billion. McBride says Hull has a 6-month notice period and a new CEO will be selected in the coming months. That's news. In sport, the New Zealand women have beaten Australia 22-21 to win the latest Sevens World Series event in New Jersey. A maiden all-whites call-up for Lachlan Bayliss after helping the Jets to the top of the A-League football table. The Newcastle attacker is the only uncapped player in Darren Baisley's 23-man squad to face Finland and Chile in Auckland this month. New Zealand leg spinner Ish Sodhi has been ruled out of the T20 International Cricket Series against South Africa with a broken thumb. He was hit while bowling at team training on Saturday and requires at least 4 weeks rehabilitation. Lockie Ferguson is joining the squad for the second and third matches in Hamilton and Auckland, so no replacement is being sought. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Eva mai pea I te radio kasi lima I wakolu amo. Rexy on the beat, Umu on the track. Work my gamma, let's get it. Alau sufa nunga ole ni asufa ufa amakanga ese ole ako malilo. Se vai koso koso ale banga pala fa falau mo popoki mungala ala ang fa au ke ngiki le fingo laula ana ngale o ngo mo popo wa mama fa fa yai singa matsengai pobi makua ambanga kua asasi ko kong yung lau sala kala akakala chose mo iya kama solid. This is my life and mo fo ile ma umanga ko anga ingalue mo mama and papa ese ale office ese fo ima umanga pe ang iya fly on time kama sinilaw besilipi kasi mafanga fanga sole resi ko siya ki uma pulu ole fanga drop maya parse iko maraw kama wingana ole olanga ese uma lava tangata Ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama sole resi ko siya ki uka ile ma umanga Alo unga idefa ade ngala ufikala esia ule ma umanga eba maila ikama ule ngei au manga sole eba mailo ile uima ya ma de pala pala ingu ma de pe asa asalela oso ikele ma sole yanga de pasole kama eba ma ikuile oso ekawile le ma so ope e akale fama ifika ikinga ofisa asa kama ipe Pala, I say you fama kala kala le winga olenge kala kukusa ole ofisa ma uile ma umanga au onga filiva ama mawafa banguyanga enga kalope ma uma ai ula pele ko anga ole olanga ese uma lava tangata Ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama sole rexiko siya kiuka ile ma umanga Alo unga idefa ade ngala ufikala esia ule ma umanga eba maila ikama ule ngei au manga sole eba mailo ile uima yama ofisa pe faima umanga au si ainga pe ola maka ase koefa alongo mai kama ya kumai papunga ma pa ufanga ugo silifa afe ange ole ma umanga uwa ingo eke ile pala eke po ya enjoy the oranga Ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama sole rexiko siya kiuka ile ma umanga Aloka amua mumai madepua Salua ole umufa akali le malanga Alaba makukueka maise au baka Wa uli paru sami headshot ile tua Belangi ya ingi papaka magipa Lolo wangu moe vai ai kangaka Ngumu ile sami sole mala pala Oka maikisa moa mangui ale malanga Ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama ekilunga elalo te work kama sole rexiko siya kiuka ile ma umanga Alo unga idefa ade ngala ufikala esia ule ma umanga eba maila ikama ule ngei au manga sole eba mailo ile uima yama Told you I'm back again. If you got
se po ua ave a mapapala. Ai e mana tua e silile na te pone lonu loto. Nai lole na te fia e a pele ono. Tui luna savali e se file mu ai a wai te Apule oe ele fili na ole pongisa. Wafa malole ulule toe pa use upu. Fela foa itala le popole ni tangata. Wale fiato ilalo ia failo la mana o. Le fa anga walunga wafa ateteleina. Fai ulo le fa si manu malo ai leita. Te salamo muli muli wale ai se aonga. E i o ile tunga mapo o se pasi ma. Ai e mana tua e silile na te pune lonu loto. Nai lole na te fia e a pele ono. Ole tali file mu, eli liu ese ai ole ita. Ai ole liu ina, fa tupu ina ai ole misa. Lauanga no samo ai o ngati tonu ai ole alofa. E pe ona fai mai ole tusi, ole tu tonu le na. Apo mai lo uso, ia eli liu ia ele situ. Sauni na malo, e pe ona feta lai mai Yesu. Tali tonu matau fai, tato te savali lana upu. Na te faali tino atu matupila ula tolo na file mu. Ai e mana tua e silile na te pone lonu loto. Nai lole na te fia e a pele ono. Tui luna savali e se file mu ai a wai te
fa solo o ma fa uma ia ta ua e mai na osia masalo ai semea uma eiloa o sa ua masala ea malo ufatu uata ua umisia odia e atoi fo Out of 10, baby, tell me how you feel. Baby, got me one up, if I wanna see the deal. Oh, your phone reeks, baby, one of a meal. Still, I wanna find you, never wanna take the wheel. She the one, she the witch, she the queen, she the reason why I wanna fall in love like this. She the love of my life, but I never ever wanna see her face in my dreams. Why I never wanna cry over a woman, never in my life for a woman. Toy for Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha apese tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o walu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. O walu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talo falava, o loo wingo o nei mai MSL training. O e mo o mia singaluenga I le customer service, hospitality, po le avea fo I maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le MSL training. O loo iei la mātou au fisosoani, e tai malango ina oe. Ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona e a ongai au noa mai se tutongi. Asiasi mai I le msltraining.co.nz pe vala au mai I le ovalu se lau, lua wha, whātolu walu. O lo lumanai e amata I nei. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
te oku mawhauwhaula O te rewa angalo ina oe O te upea o ilo ulo Toe o lo uli tamitanga O te tiua ia ue vanga Awane I e whaangalo mai Le la
fai ai ngā mea Kene ngai o muku yo maranu whale kea Pesi sono kala, whenere mai nua rea Manga ia ore sasa me whaka pea Sui nge na wātu ma oe nge saukia Tako ai ma sepo, muka lo whiwhia Ova lo vai kala, peno whakakia Ongi po mangengia se kloku samansia Ko anga pe e whai, ne se me mawai Ala uma kolo kolo yo wa peise sa wai Vai ne sa wanga, whawi lo vai ai Ma sui te na pe, mo pase mo lai Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o e aso taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Kalame leimo e talo whalawa. Mo wape te re lima alo na whai ue balu. I o tau wha au tau uta, i o tau māta ala, o lo tau fili o le te apo. O lo whea lua luapi, whapei o se leo na tangi, sa ili se isi e aina e ia. O mātu le wha mai o le COVID. Ai o sa wha ia, te tonu o tau langa wha tau.
e tupulanga tala vau, fale o loa ma o loa, whaanga ui e nei tupulanga tala vau. Na so e ina ma whaatala noa ia tupulanga tala vau. Pe ai sia ua le fefe ai le tula pono. Ai o le tani ia isi tupulanga bimita, vale. Ma tau te fia whaata i tai ia mio kengi malo losi whaamata. O le whaama i lewa a fia ai tala vau, o le copycat. O ai tu atu o le copycat, o satani. Tusi mai pe te o satani. Ua fia ami o leona fo. O ilo e satani, o Yesu, e whaatu sa. O le leona o yuta. O ia oso lo vo i satani. Ma fia leona tangi. Ia mai whalo wai. Ia e whaalea ina tangata masa ei mai. Lapa tai mai ia le apostolo Peteru. Au o ta alo. Ile malaya satani le au tala bo. O le malaya ta alo satani ile aise tu la fon. Ile aise lau foni. E te le whiwhiri fo'i i le taimi e tau ai. E le tu ina mai fo'i sa taimi e te kolengi ai. E le wala au mai fo'i satani. Ta pena o le wa roa te whaiti a whitau wina. E fusu le anga satani. E whaatari tani. Se iwa ai mai. Ua e vai mai lava male ai so malosi. Ia o so wha'i loa matatou. Ia wa ai tātou le au copycat. E toi o sofa ia tātou e satani ma whaapo oe. Le i tatawan ta tātou whaata i tai ma muli ia Yesu. Wa e le ma whai e satani o na whaato i laloina. Ia tali Yesu e te ola ai ma e te e fia ai. Wa manitua e le lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na lato awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua no lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manuka City. Ua whaeloa mai ila official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fulu ruanga e le tasi i le awoli i le awoli o le aso. Ona o le atulanga o le awa ai le whaatuai o le taliantu o sui o le ofisa i ni wala awe o mai o le whautuanga mo le totele i a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tula i mai eini mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumafa i a awa le tula fua ia mana tua a whai e tula i mai se mu i a vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le i tulau o le Fire and Emergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. Le Shine Dental, lau fale fa ini fo fa moina. La to te fa ia fo fa tal no ngo ni fo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ia na tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 fitu fa Great South Road Manukau. Be mili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pitoa. Ma naya seafood boil. Matsango fiel ko kai no tau mafa mai sami. Ma wa maso, ula vai, ula sami, pa malona sosi au lele. Lau fale ainga pule ala watanga Samoa, talu mai talu sanga lua filua. O te tala nele la fa pupu i Penrose. So mai malo ainga le ma naya seafood boil. Telefoni ono lua tasi lua lima lua. Ono lua tasi lua lima lua. Tu atu si se fitu Bother Road Penrose. Po le tolu tasi Hill Street Onehanga. Ma naya seafood boil. Talo falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Like
it and park it. Some gal them only can talk it. When you a wine on road, you cause traffic. Gal, any test you go pass it. Uno better tell a gal say don't cross it. Big bum patch, just a flash it and toss it. And your roll, gal, wine off the cross. When me like her, gal, me love how you roll it. You know if you control it. When you set it and fold it, your style and can't say you stole it. Gal, me love how you roll it. When you set it and fold it, you know if you control it. Your style and can't say you stole it. Gal, no give me no back talking. Come make we wine till the morning. Me love you like a pastor love offering. Bubble me, girl, you not dead like half. Girl, you wine too quick, look like you low fit. Girl, your head too chip, no doctor prescript. Girl, you wine so sick, you get the blow tick. Girl, you jump and split, you run the district. Girl, me love how you roll it. You know if you control it. When you set it and fold it, your style and can't say you stole it. Girl, me love how you roll it. When you set it and fold it, you know if you control it. Your style and can't say you stole it. Girl, bumper lift like a forklift. Girl, reverse it and park it. Some girl them only can talk it. When you a wine on road, you cause traffic. Girl, any test you go pass it. Uno better tell a girl say don't cross it. Big bum patch, just a flash it and toss it. In your roll, girl, wine off the cross. When me like her, girl, me love how you roll it. You know if you control it. When you set it and fold it, your style them can't say you stole it. Girl, me love how you roll it. When you set it and fold it, you know if you control it. Your style them can't say you stole it. Girl, me love how you roll it. You know if you control it. When you set it and fold it, your style them can't say you stole it. Girl, me love how you roll it. When you set it and fold it, you know if you control it. Your style them can't say you stole it.
a rose garden along with the sunshine. There's gonna be a little rain sometimes. I beg your pardon, I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometimes. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. You made so many promises and still I get nothing. Well, if sweet talking, you can make it come true. I would give you the world right now on a silver platter. I don't want the world, I want roses. What wouldn't matter? So smile for a while and let's be jolly. Life should be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon, I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime.
Bye.
Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi 5 amo. Whatalo whero tātu uturu le amatanga le nei vai o sa fau. Tala tau longo mai Samoa. Usi mai alau whaafonga. I lea sa whareile o mawai atu nei lea so se fulutolu leo le masino mati. Na tu ina atu aile tu si talo sanga mai suli o le suafa to o malatai. I lea fio anga o matau tu ia pia i Palestine. O le wha msino ngō whanua ma suafa e tau fi aile wha o ngaina o le suafa. Tu i sinave mauru ma totua. I le wha fotutupo o le pāle mi o New Zealand. E o mai lea so sa ua tuana i atu nei ele i maua se tali o lea talo sanga. E peo na wha iloa mai e se tasi o le ainga. O le songa fua le nei Samoa le a whaatino ai le wha fotutupo le li pāle mia o Christopher Luxon. O se tasi o vaenga mua mua o le porkalame o le nasi e singa wha le malo i Samoa. O lo wha lia le tusi talo sanga e taofi le wha o ngai no le suafa. O ne le iei se malienga o suli. E wha sino tonu iei le suafa matai. I le porkalame o lo wha ilo ai o le atau nuu le pāle mio New Zealand. Malana umalanga i lo mamau to le malo i le fou. O na asi e si ai leo le tu lai wha alo alo leo. So ai ma le ava o le feilo inga leo le afa ai e ai. Ma le suafa matai o tui sinave maulu matotua. E so o ma le sainio ni marienga po Memorandum of Understanding se tolu. I le vale o le pāle mio New Zealand. Ma le pāle mio Samoa. Le sunga la audi o le mali e toa le ua tea polate wa fosi. O le awa audi le tea o le lua e a wai le pāle mia le talaina leo le maketi fau i savalalo. Ai e taua lunga le aso mua le asi e singa wha le malo le li pāle mia. I se tali wha alo alo se tau mawhatanga le afiafi. Le a whaia lea le whale tali malo o le tau Messina Island Resort. O le tali ngā malo Samoa le amatanga le niva i aso le asi e singa tau waloa. O le pāle mia o New Zealand ma whaatino ai se tasi o wha alo alo mawalunga. E tu sei a tātou tū maanga nuu. O le wha e ina leo le suafa matai lea te tai wha le malo. O fasiringi ai pe moni o lea wha alo alo mawalunga le malo Samoa ma lea tunu. Na mafua o na o se mori manao. Mai le pāle mia o New Zealand. O mafua lea tūlanga o na ua te ena le ofisio le pāle mia o New Zealand. Wha pele ofisio le komisina mawalunga o lea malo i Samoa. Le iai o se mori manao mo le whai o se whafoto tupu. O whaeloa i li poti le te ena o le iai o se mori manao le pāle mia o lea malo i sona suafa matai. Ina ua li poti ai se fina ngalo le pāle mia o Samoa. Lea na ia whaeloa ai lea o atu o le sui o lea malo i lo tātu utanu. Ma whaeloa atu le mori manao. Taunu mai le fia mai le li pāle mia. I le tāle sifuru le fefio le sa. Mai lo sa o le nfalten malo le song fua. Ta le valu o vai le fia le malo le malo. A fia mai lo le faltari whaalo alo sa mo i ruma i ruma ma whaalo le malo. A moe whai tu lai whaalo alo masisi e fu o malo e lua. New Zealand sa mo. Whai tu lai whaalo alo. Ton ta pena lo leo lana whafo tupu. A wana o mai lava le o fisa ai komisina New Zealand. E fia whai se sua whao. E fia ngali pāle mia. O whai tu le o lana mafuanga o fina ngalo e pāle mia. Whai ron suafa. A me utal sanga me lava yo whawhetai le tua. O talia tato free visa pa. Matai mai e visa pa tato? E wana hora kai miari ei. A kaua mau mai rokongi e. E na whare mereva pe. E wota pena la ei. O rau tiu te whamatai Samoa. O rau tau tua mo Samoa. E o rau tau tua mo mola lea. E wha free visa ro Samoa. Mana ia. E re koe se skaimi. Mana ia. E lo poe la ngale la fona.
o le tulaga faaupufaia malo political relationship and culture relationship e la fai Le finangalo le fionga i le palemia, susunga la audi e le mali atoa le o te apolata e vafosi. I le polokalame o le fofola le fala ma le palemia i le asafarei le ua mavae. I le whafotu tupu o fuafuaina o le fiafio le susana whero a iei ali i mawhaipule. O le fio anga o matautu ia pia ma matai o le fio anga o pia. E soa lau pule le nei mataupu. Ma ua whailo ai e se sui o le ainga i matautu. O le asori tu le fio anga i le awai. Pe a whai e wha au au pea le whaongaina o le suafa. E leiti tifo ma le tolu se furu le au whai pisi nisi la iti wa le maua ni awanoa. E whaati no ia lātou pisi nisi le maketi fau i savanano. Ma o le a whaatali tali i se awanoa. Pe a mai ani ngā luenga o le ato e wha le lei ai. Le maketi funga lei. O le asfareile o mawai na whailoa i atua isui o pisi nisi la iti. I lātou wa le maua ni awanoa i le maketi i savanano. I le taitai o le malo i le pāle mia ma whaatala no ai o lātou wātunga lunga. I le maua ni o lātou wāmanoa. Ai sa iai o lātou suafa i le lisi o pisi nisi. E whaonga ina lea maketi pe atatala. O whailoa le taitai o le malo i le porkalame o le fafora le whalama le pāle mia. E lei mai ale tausanga nei ua mai anga luenga le ato e whaia mo le maketi funga lei. Ma maua i loa awanoa mo le au whai pisi nisi la iti. Ua le maua ni awanoa i le maketi fau i savanalo. O le temi nei talu na tau fia pisi nisi la iti sa whaia. I tuane o le maketi sa valalo o no ngā luenga o le no fuanga o tutua i pasi, whapea ta vale le tunu o lau tele. O le maketi funga lei na si itia iai. E o fo i le fili maketi le tae o le aso sa o funga lei wa si itia iai. O le taunga tau tonga fitinga i fafo mo ngase mai Samoa. I la tau o lo maua avanua li porkalame le malo e si ma i atua i fafo. O fiti le isi atunu o si le sila le malo e au fia i lea porkalame. O whailoa le minstau le soifua malo loina, le tō whawa au salu malo alo fi pō, i awalo vi sota inga le malo. O se tasi o whale mai tele i lea atunu ua wha o mai sona manao, e fia fiso swani le tonga fitia o ngase mai Samoa. O le mafua anga leo le malanga iai o le minstau e whaia tala noanga masui o lea whale mai. O le tā ua o fiti e pe o na whailoa le minstau le li pōtia le newspaper le Savali. O le lata mai i Samoa. A wai ai ngase le nga fatia le bamao New Zealand ma intia, i le tūlanga o malanga vaalele, ona o a fianga i o lātou ngase. O le tūlanga le leo fiti, ona e mawhai, ona ngā iane i aifo mai o lo ngā lulue intia. Silia le 10 miliona tā lai whaalu le malo le tūsanga, i le whaatupeina o le porkalame o ngase e tonga fiti i ni tia ma New Zealand, i lātou e le mawhai le tonga fiti Samoa o lātou ngase. O nofo sa uni le malo au satalia le na porkalame o malo si anga whaafauina, mo atunu o le Pasifika. E whaao o atu le tise a inga mamau ese manofuanga o iei leina e le tise lo tātu utanu. E tu samar se lauma le 5 a inga mawhale komite 5, o le a fausi aini no fuanga e whaata atiti ai apa i ila po solar panels, e mauaile e le tise mai le malo si o le la. Stasi of Soswani au satalia na whaailoa le minstau le vai fafo lea malo. I lana malanga wha le malo na whea ai Samoa i le masina o Februari. O le whalaptonga le malo si tau e le tise lo tātu utinu, whapem tanga luenga o tinama tama i tai, a tina e o fio anga maanga wheso tai whapem tanga luenga o tupe le malo, o le anga lulu e le whaatino ina o lea wheso swani. O ainga sfutasi o lo wha mautu le moto a polima, o le a au fia fo i le wheso swani le nei, ma o le a mauaile e le tise le lua sfutfai tu lao aso e fitu o le vai aso. O le te mua le nei wala vea i Samoa i lea whesoa swani ale malo o Australia. Tala amatai o le nei vai o sa fau. Sa lofa lava o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ua mawhai nei o na whaata want to top up ale Digicel i lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo se leni i le MyCash ale Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le o Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. A whaia mo o mia neu tai ni fufa pi
o le tali o le o dentures. E whapitola mātou au nanga I so se tu ai ngani fu whapipi. E au fiai le plastic ma le metal dentures. Talia Wind Quotes ma le Afterpay. E le aise tutongi o whaatal noanga. Wala au mai loa le o dentures I o tahu. O iwa, lua li maiva whaafatas tasi. Papato toi le o iwa, lua fitu fitu, lua lua tol tol. Po pēmioa I le o iwa, lima lua fitu, fitu lima lima lima. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Mama
Deulungali inoti amavea
for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw!
Peace of mind.
ua mo atu I la uva ai na lilo I manatu te amo tu sia le mafutanga malena pele loa lana I taimi uma ono uola malena pele loa lana I taimi uma ono uola a o se matangi se yangi mai momoli atu o umana onga ilo ua weto atasi le ai se e whaanuaina e uina e sola atu e tu mau oe ilo unei patu e ui soleanga o tele amana ia lava aua o le atua e whamasino ia I taua toe fo I mai a lo uau via songi atu yo folinga Taulai tu e oleva Seisu e anei a lo uau Manu felele oleva Kau mai a I tapo fea o iai I le mawhai e pai e tele O na tine ia e se o le alofa E tu maupea E le mawhai o na ave e se a o se matangi se yangi mai momoli atu o umana onga ilo ua weto atasi le ai se e whaanuaina e uina e sola atu e tu mau oe ilo unei patu e ui soleanga o tele amana ia lava aua o le atua e whamasino ia I taua toe fo I mai a lo uau via songi atu yo folinga O sa olele fo iala O naio uma faufaunga Ele umile masaninga Pe ale suia uinga Mafati ai langona Moto sile sotanga Fili fili fole baufita
Ai afai ole na lava fai te lalo o langa pa Fai masasa I ainga I lewo uma fai ta ua Sunga fa o lava fo inga Sunga fa ma ela sunga ua uma I o e alu ia oe O tele toe mana tuaina Sunga fa o lava fo inga Sunga fa ma ela sunga ua uma I o e alu ia oe O tele toe mana tuaina Anele ile ea Tali lo manako a fea ea Se angin we a wina mai E fai masui o oi wa fa ata fea O sa olele fo iala O neio uma fau nga Ele umile masaniga Pe ale suia winga Mafati ai langona Moto sile sotanga Fili fole vau fita Ai afai ole na lava fai te lalu o langa pa Pe masasa I ainga I lewo uma fita ua Sunga fa o lava fo inga Sunga fa ma ela sunga ua uma I o e alu ia oe O tele toe mana tuaina Sunga fa o lava fo inga Sunga fa ma ela sunga ua uma I o e alu ia oe O tele toe mana tuaina Anele ile ea Tali lo manako a fea ea Se angin we a wina mai E fai masui o oi wa fa ata fea O fele mau kalanga e faia Sa o fa maungi le fainga a ole ngei wo e fie master Le ai la sari sala fulu peki yo e misi mero spa ia o poro lei o lanki fengi Kerenga kopu i le moanga le me e kele ia fe ai A e o maunga le masesinga o oia Ia awala lea o asau e aru e ringi foa Mava airo mane valele ke walene sengo foa Sunga fa o lava suninga Sunga fa ma ela sunga ua uma I o e alu ia oe O tele toe mana tuaina Sunga fa o lava fuinga Sunga fa ma ela sunga ua uma I o e alu ia oe O tele toe mana tuaina Anele ile ea Tali lo manako a fea ea Se angin we a wina mai E fai masui o oi wa fa ata fea Anele ile ea Tali lo manako a fea ea Se angin we a wina mai E fai masui o oi wa fa ata fea Sunga fa
noivo tu, amo. Samoa, si yo
ole sami Telefon ila au ole vau Telemanu pelele ile langi Teletene afakasi Ai sili ai oe la upele Ole la nusa moa Mate maya la tupua Pete loa le moa Let me hear your whisper Let me hear your sound Let me put my arms around you Let me hold you tight Took my lonely mind Tell my dear Paula Darwina Eloa Ola walo falena Pena tama sania ea Pena ioe ea Ua o ona mea ai Talule thia maai Ua totolo tale Olo ufatu atae Talo fala utifai moana Ola uma atai mande There's plenty of fish in the sea There's plenty of trees in the wood There are also plenty of birds Flying in the sky There are also pretty girls But the only one I love And that's the one I love and adore Is the girl from Samoa Tele a ole sami Telefon ila au ole vau Telemanu velele ile lagi Teletene afakasi Ai sili ai oe la ufele Ole la nusa moa Mate mai la tupua Bete loa le moa In this update, the Christchurch brothers jailed for preying on women at Mama Hooch Bar and nearby Venuti have had most of their appeal dismissed. Danny and Roberto Jazz were convicted on 69 charges relating to drink spiking and sexual assaults at the venues between 2015 and 2018. They were sentenced to 16.5 and 17 years respectively in 2023 and appealed their sentences and some convictions last July. Justice Cameron Mander has quashed 3 of Roberto's convictions for making visual intimate recordings without changing his sentence and dismissed Danny's appeals. An international security expert says it's not clear how long the Middle East conflict will go on for. Hostilities with Iran are continuing with mounting pressure for a deal as oil prices continue ticking upwards. Israel is making it clear it can continue a drawn-out offensive, while Donald Trump maintains the operation will be over in a matter of weeks. University of Buckingham professor Anthony Glees says he thinks Trump has the patience and anger of an old man. And he's furious that the clock is not allowing him to finish this as quickly as he would like to. Developing a relationship with Samoa's new leader is the focus for Chris Luxon today. The Prime Minister's visiting Samoa and Tonga this week after both elected new governments last year. The Samoan visit got off to an awkward start when its Prime Minister claimed that Chris Luxon had asked for a chiefly Mātai title. It was confirmed to be incorrect this morning. Luxon says these visits are important for strengthening ties.
Praise for Miles Hurrell as he announces his departure as Fonterra CEO after 8 years in the top job. He'll leave in 6 months, which Fonterra says will allow an organised transition. Chair Peter McBride says he understands Hurrell wants to take a break and won't be taking any other big jobs at the moment. He says Hurrell entered at a time when Fonterra was heading towards its first annual financial loss. I really want to acknowledge Miles in particular for stepping into what was a really challenging role. He's done a fantastic job. That's news. In sport, American golfer Cameron Young has had a dramatic come-from-behind win at the Players' Championship in Florida, never leading the tournament until his very last shot to win by a single stroke. Young told Sky Sport he almost blew the miracle comeback. The nerves kicked in over the 8-inch putt on the last. That hole looked really, really small there from pretty close range. So happy to have finished it off and just really excited to have played with the way I did. The New Zealand women's seven side have come from 21-5 down in the second half to beat Australia 22-21 to win the latest Sevens World Series tournament in New Jersey. And Newcastle Jets attacker Lachlan Bayliss is the only uncapped player in New Zealand's 23-strong football squad to tackle Finland and Chile in Auckland later this month. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Aonga tumei mo
ta o tō mai o lo atu ai pe a wha ai fo ane i le angi angi anga i lalo le a ai o pe te samoni le nei pe a se i e sawe te wa ai ai mai se la se i e tofo pe e te whaanga luai sauia se i e whaamalu i lo uai o wanga le ingoa pei o na masani mai ai a fio ama o sa o e wha male a inga sa peseta le fa o sa maunga le loa loa o le atunu wa ilonga po i ona tala tu o mea singa ia o le ola e a ola va ona tuli tuli au fulu e peila o le muanga nganga e anga i lolu wa mawanga uai taule na e pito i tonu lo ufa asino manga saudia se i e fa amalu i lo uai o wanga le ingo a pei o na masani mai ai a fio anga o sa o e fa male a inga sa peseta olo opola pui pui malu le fa o sa maunga o malo au tasile maota olo ota o toli mai maunga la toli come to tisilamo sa e male mamona wa ave pe se fa ama fa ile kuna o alea e ivanga o se me alo fa mai le atua molo fa asino manga saudia se i e fa amalu i lo vai o vanga le ingo a pei o na masani mai sa o e fa male a inga sa peseta olo opola pui pui malu le fa o sa maunga saudia se i e fa amalu i lo vai o vanga le ingo a pei o na masani mai a fio anga o sa o e fa male a inga sa peseta
A whaia mo o mia neu tai ni whawhapi o le tali o le All Dentures. E whapitola mātou au nanga I so se tu ainga ni whawhapi e au whiai le plastic ma le metal dentures, talia wind quotes ma le afterpay e le aise tutongi o whaatal noanga. Wala au mai loa le All Dentures I o tahu. O iwa, lua li maiva whaafatas tasi. Papato toi le o iwa, lua fitu fitu, lua tol tol, po pemioa I le o iwa, lima lua fitu, fitu lima lima lima. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talofa Samoa, waule nei o kasfuti alu, awal sui alingila wale kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a. Toi tu si mai na nene fuai lawai ilona mai na muli vai ai lan tu si be afa apefea ona
ni tanga fa senga lo ma fa sili ai fa ka na ku wa ku oe ke alu lo wa fa ma lunga fa ving tang wo fu mo fa si ka fa na ka ma ku fa kas fa kali ai ni fa ba ai pangale salu vale lo kamua opo al kelko e pule lava oi lolo ai salia ingana au e ke anu mau mai manga kua figa si o mau lo sa o lo tomana wa mata Of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ia, whatalo whatu ia te olnea, so sofa maurunga tato li whaola o Yesu Keriso. Malo lava so i fua manuia. O le tato pulkalamene o le areto leola. Ia po whewhol me o e whaafonga mai nei aso. So le malo lava le tau ata. Ai o tato pulkalamene o le areto leola. E awatu ai fo isina whautuanga po o sina upu whaamalo si o tato watunu. Awa e keilua. O le mafu anganga whaiele pulkalamene ngi. Ia ona o le manatu, a ka lakungi kongo whale o ai. Le ko akele o tangata mātutua. E fia o i Samoa, a ua ko e whāngau ingi, ma kauria la whāngau o mai ngofo ingi. Ia o fia latu, ia mai ngai ngi lo mākua mako ia inga. Ia ngā mai ale ngofo ia ingi. A ua homesick ia le tele o nai tangata mātutua. Ia ngā le pauale mea, ia ngā le alu le poku. Ia sau le ilunga ai, ngā le pauale le mea pēra kala alo ango ngara ku sa fai lo wakali ia soia au vai akora lo ango ngale ala le li alu ai ia le toile ia sa umalo sa ia sa umboy mai me lo kalo ango all you do is you sleep, you eat, you toilet, and then you come you eat, sleep, toilet. E fa penga la mengo vai nginga nga kupule lo fai lo ko skako ko e war kele ngai kanga maku ma lili sleep, toilet, eat. Ia kua ai, ia mai ngofo. Ia fai fo e fo bagi kai. O ma fo aga fai ka ko por kalabi. Ele fai mo le wori ingai mal lusi o e fai ngalbenga. Ai nga fai mo o ko ia ngale. Ngal ngofo fai lunga ia kale ia. Ia wa o fo ka ko. E pe le silo makua nga fanga sa. Usa e ka waso la lo makua. E la nga wonga longa kamanga long ko ro mai. O lo makua le fai mau. Era ngai fai vai ke fuia. Mai aka vai la ka ko ngel fali. E fa nga kale lo fai mau. Ya la pisi so fai lo makua i fa ba ka was. Ai fa longo mo lo so le fai fa o kama long kama fa ke ia fa man ma. O kale iga wa sauri le di iga wa. Mo fai act for ya wo alu apiwo avela le menga wo ka mai ka winga ka Samoa. Ma me wo kupo ilo ka lo fai ai. Ia wa o ferme la o ia i fa afoi. Ia ngofo le fale ma lili.
o le silo makua lai maalilia fo le kaiongi vai o le hareto le nei o le ola o le upu a saunia mo o le upu la leo ke fia kaukala i le kaiongi o le maangai ai o le nai ai le mareko mta upu e ono a o lona fai upa tolus fu mai le valu fai mai ona fetalai atu ai lea o ia ia te ilatou pe fia o tō areto i nao ia se ilo ia o le mea leo ke fia kalango ia ke o le asongi o le upu o le atua ele se whangongo o le upu o le atua o le upu o le ola o le upu e sui ai o tatou o laka a ele fai mai le upu o Iesu se i oe vai pe fia wafo e leo fai mai nge Iesu kaunga kukuri le motu tangata walu le aso o wharongolongo ma ngongofo mai i wa kaunga whanga a fai mai Iesu a fai mai le upu le i fai mai ua muti vale lona alofa ia te lātou o le mela leo ke fia whai loia ke o le kaiongi a kongo ingi si kaka wha pe fia whai angi wavenga mako a inga ia whaingi me ke loa e ma whainga whai wavenga inga whai e Iesu ma Iesu e sili aku mea kou ke whaia whai mai vole fio ngā le atua o Iesu Keriso e leo li liu o ana nafi o le aso nei e o ale whaavavau ai whawhelanga ngā kako whaia wavenga inga whai e Iesu whawhanga le 5 afe inga ka mai a retoa e 5 mai e lua whawhenga ko whai whawhenga ko saungia se mea whawhanga o mai ka ngaka ai ngai ka mai mea i e maua e tātou whalongo mai lau e Samoa em whai ka whanga le lau whakuia ki oe whai mai le upu ngai e le mta upu nai ono whai mai ua maliu atu Iesu ua na sila fia le motu o tangata e toa tele ona muti vale ai leo lona alofa ia te ilato. Ua oso le alofa o Iesu i tangata. O le kire ngā, ke lo eso se mea e wa ai Iesu me wa ai Iesu le tangata ua mai o tinga ina ona muti vale leo lona alofa ia te ilato. Ua wa ai Iesu le motu o tangata ona muti vale leo lona alofa ia te itato. O ka kou e kau whaia kulova ia mea ai e waku le moko kangaka. E le se muki voe mai o na lato ai ai lea. O silsila atu i lato le boto tangata o na lato ai ai lea. O silsila atu Iesu le boto i tangata i le moto tangata o na lato le fia ai lea. A whapenga kako. Ai ke waku le kele o kako oso lo fia le fia. A penga le men kupu i o il mako fale isi usenga. O ngā angi le whafo ingol e venki. E ila kanga ka ngofo lisi e ngofo kama i fale vongari o malepe o mafale. O mailo la lafi i fale kelenga o unga inga isi usenga. E ako apa e pou muri. Ia o ke ilo vako lau ke alu i kuanga il mako a inga whaile oki. A o saunga. A la ua pungi e kule fale risko inga o mako a pungi. O pungi mo meo kapolengi ma apa. Ia o ke leilo soli. Samoa, e owa le 5 se fulu ka ngakari ko kongu, o ko i inga o lo mako kua, ka maroroa, whawhinge o ka maiki, o kumu me o pepe ola. Ia, o lalau ke alo e whameriko inga, o umale a whaile a skofia sa waleile, a sko o ngai whamai, o moko a kumu o le whawhakea, kala o le whawhakea ko kongu, mai, e mga o kanga kera ko karango, au la kunga, e whamerika alusanga, e pe a whiskako o loko. Ia, o kanga kanga suru whai me, mo le au fia ora vo e mai ngui kua. Awa mai su e whangua so lo mango foi. E le mawhailang whingla ko whare, a lawa sulu whai mai. O le mera o kikiro ora al mea kangaka. A ke rola al mea wakupu. Ua manongi al mea. Wafo i o leo wha mai fia ia ka mai ki koko. Ai ho wha mai fi sia lo makua o whainkanga alu whaf. Wha mai fi foi ia inga ia ua whaile whea ua le pepe ia sui ia inga le teip. Ia arangi ia milo e koko. A waka le, waka kaule ma ngawa sori. Ola mor kangaka. Ewa aira ia ka ika. E o ia ka ika le gei o kangaka sa makiwa foi. A o kirukira aku le moko kangaka. A o whaalongo le mangongi. Wa pia wa esera ka wa ai kangaka. Pia wa le ka ele o mai a ka lo fai. A o Iesu. Ia o aula ia pengo o ulangonga le wha maifia kangaka. Wa mangongi pese toilet le mangongi o kangaka ia i. A o Iesu. Ko e a whira. Kirkiro ku Iesu le boto tagata. Mai ona muti vale ai leo lona lofa ia le lato. A o kaika. Waka vai aku le boko ka. Waka ule buki vale lo ka lofa. E pe ua solo ka igo. Ola. A pese i o le toilet e whaingi mea awa mangongi. Mela le e seile Iesu. So se mea e vai Iesu le moto tagata. E muti vale lona lofa.
e va ailo Yesu o solo ma le alofa muki vale. Ke oe, me fa inga whai me ke kele. Me nganga whai e Yesu me ke kele, whawhanga Yesu le moto tangata, whamalolo pipili, whamalolo ia ta waso, sa vavali. O me nganga whai e Yesu, langa e muti vale lo na alofa. O le ki alfina ngalo le atua. O le muti vale o lo alofa. Ke longa, me fa nganga le unga fwoi sa vai. O le muki vale o lo alofa. A maka lea onga le ki wha ingo le Yerusalema fou. Ngā o mai ka me ke furuipu ka kasi le pō kare lua ko ao, ia o mai ka ao ko e furuipu, ki kiro kunga, a soli ka alofa ingai ka meki. Ia a le ke ole mea alofa ole malama le upo le tua. Ngā inga ka kala lea onga kuspa ia, ngā langa kala lea onga ingo le Yerusalema fou. Onga ole muki vale le alofa i tangata vetunga, pe ule si wha moe, umaloa ole I ulea onga mawalunga, ia akuloa fai popo, umalo fai popo, fai ko olua, ia ngofo e inga, ia whaarua I solo, ia awa makua lea ia mas wha moe. Mea nganga le inga fai e lea tua wawe, ngalanga awa, a Yesu le mga onga, o solo le Yesu wha whailo ai, a mai e lea tua, le oa e wha peona fai ele mana onga. O mea lalanga mua, inga uawa, a Yesu le moto tangata, lea kau ke wawa ai le mea wha popo e Yesu, ko koe ako es furulua, ia ai whawhanga le lima afe o kangaka, ola se wawenga, a ngalanga a maka Yesu, onga o le muti vale o lona alofa. Koe afe mawhainga whai se wawenga I lo o langa. Pe a whai le eise alofa muti vale ia te oe. Ai eile alofa muti vale, umolo le alofa muki vale. La aloa, whaka unguuloa, ma whai se mea, e whawheiloa ia eile mana onga nawa iei. Whamanuia le atua ia te ole ne Yesu. Ai wa ai se tangata mawhatia, pe vai se tangata fia ai, pe te vai se tangata e mana o mia soaswani. Ia, nga e kuule nganga o le tuole o loto. E oso lolo walofa muki vale. E folo I loa. E ka ia koea o e le atua mawhai e wawenga. Pe mea ngā maile upo Yesu. E fiangi areta. Mai ngā le lua ia. Ma areta o lima. Mai ia kala liso. Ia le kai kala whea ngai. O langi kangaka. Ia umai fo. Kua wawenga. Langa o le ki mua. E ala inga whai e le atua wawenga. O le alofa muti vale. Ia wha manu. Ia le atua ia te ole nei asol swafa Yesu. Amen. Sota o mau ile mauta olo utama olo utama Sota o mau ile mauta oh yeah Fia Ilele meuma Ile mauta Olo utama Olo utama Ilele meuma Ile mauta Oh yeah Fia
mauta. Olo, olo, otama. Olo, olo, otama. Sota, o mau. Ile, mauta. Oh, yeah, le fia. Fia, fia. Oh, yeah, le fia. Fia, fia. Oh, yeah, le fia. Fia. Ele, meauma. Ile, mauta. Olo, olo, tama. Olo, olo, tama. Ele, meauma. Ile, mauta. Valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack, bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain, but I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry, door wide open, love never runs out, step through the word, that's what faith's about, prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone, table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Avea oela wani mameli sua malie emala se ile tofo itutino elongo avea oela wani mameli sua malie emala se ile tofo itutino elongo. Sili efaise kukasa sala esili ileta umafa avea oela upele makuka sili efaise kukasa
sasala esili ile taumafa sasala tumopea elengata avea oelepele mafunga matala emanongi sasala tumopea elengata
Tolu, amo. Valiva